Ṃajeḷ ej bar jepḷaak ilo jibboñin rainin. Control, letok. Im kajjitōk ippān rūtiej rein ñe jemaroñ jutak im kōṃṃani jar ko ad ilo būruod. Rainin ej January 23, 2015, raan eo kein ka-54 ilo kweilọk kein an Nitijeḷā iuṃwin jemān eṇ an ilo 36 constitutional regular session. Madam Clerk, kwōn ṃaanḷọk wōt im kūrruon naan Nitijeḷā. Koṃṃool, Mister Speaker. His Excellency President Christopher J. Loeak. Ña e, Mister Speaker, good morning. Minister Wilbur Aine. Iọkwe aolep, Speaker, ña e. Minister Tony deBrum. Ña e. Minister Jack J. Ateñ. Morning ñan aolep, ña e, Mister Speaker. Minister Philip Muller. Minister Ryan Morris. Speaker, ña e, iọkwe ñan aolep ri-Ṃajeḷ jabdewōt jikin ilo mejān laḷ in, koṃṃool. Minister Michael Cornelius. Minister David Kabua. Good morning, Mister Speaker, ña e. Minister Hiroshi V. Yamamura. Minister Hilda C. Heine. Ña e, Speaker, iọkwe ñan aolep ilo jibboñ in. Minister Thomas Heine. Morning, Speaker, ña e. Vice Speaker Caius Lucky. Good morning, Speaker, ña e. Senator Ithaqua Temieñ. Koṃṃool, Mister Speaker, ña e, iọkwe ñan aolep. Senator Reuben R. Zackhras. Morning, Speaker, ña e. Senator Alban T. Jacklick. Ña e. Senator David Cramer. Senator Kenneth Kedi. Iọkwe, Speaker, ña e. Senator Nita Lowrok. Ña e. Senator John M. Selk. Senator Maynard Alfred. Ña e, Speaker, good morning. Senator Branson H. Wase. Lang Zedkaia. Good morning, Speaker, ña e. Senator Michael Kabua. Iọkwe, Speaker, iọkwe aolep, ña e, Speaker. Senator J. Banriklōñ. Ña e. Senator Jibba P. Kabua. Ña e. Senator Tamaki Jutah. Senator Tony Isaiah. Ña e, Mister Speaker, iọkwe aolep. Senator Jerake J. Pejāñ. Speaker, ña e. Senator Tony Muller. Senator Dennis Momotaro. Ñan aolep, ña e, Mister Speaker. Senator Madeline Zackhras. Morning, Mister Speaker, ña e. Senator Keisei H. Note. Speaker Daniel F. Capelle. Ri-kweilọk rein renaaj excuse jān kweilọk in ilo jibboñ in. Minister Cornelius, Senator Jutah, Senator Cramer im Senator Muller. Mister Speaker, 27 present, ruo absent im emān excuse. Nemān uwaan eo Nitijeḷā ñan an maroñ in ṃaanḷọk wōt ilo kweilọk in ilo jibboñ in rainin. Jeraad wōt ṃaanḷọk, jea ekōṇaan bar juon alen lewōj kile im kautiej ñan jikin pepe in aelōñ alen kein, ñan His Excellency President Loeak, Minister ro im Senator ro, Mister Vice Speaker, ro ej ro ad ilo iṃweo im ijoko ipeḷaakin aelōñ kein, rein raar kobatok ñan aer kaṃool kweilọk in an Nitijeḷā ilo jibboñ in rainin im aolep armej in Ṃajeḷ. Ij wanlaḷtak im jepel laajrak nōṃba 3, ko ippān journal ko. Madam Clerk, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool Mr. Speaker, iuṃwin laajrak 3 ikijjien ko ippān journal ko, ej pād journal eo an ri aan kein kajiljilimjuon ilo part 1 in iien kweilọk in Nitijeḷā kein ka-36 iuṃwin jemān eo an, ilo iiō in 2015. Mr. Vice Speaker, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool Mr. Speaker. Mr. Speaker, ṃokta jān aō naaj leṃaantak pepe eo ikijjien journal in kōnono kake, ikōṇaan barāinwōt koba wōj ippaṃ im kile utiej eo an jikin pepe in an aelōñ kein. Kile opiij in an Mr. Speaker, barāinwōt eo an Mr. President eo an laḷ in ad, cabinet members rein, senator rein barāinwōt. Irooj ro ṃweṃweer, koba owner eo. Irooj ro jet reḷḷap im ko jet ilo peḷaakin Ṃajeḷ in im aolep armej in Ṃajeḷ. Mr. Speaker, ij kōṃṃane juon aō pepe kiiō bwe journal eo an raan kein kajiljimjuon ilo part in iṃaan 36 ñan jemān eo ilo jemān in, ilo iiō in 2015, kōṃṃane aō pepe bwe en ruṃwijḷọk an raan kaṇe jet. Pepe in dein. Ej pepe im rejetake bwe en ruṃwijḷọk kōnono kōn journal an raan eo kein kajiljilimjuon. Ro āindein aer ḷōmṇak, ren jouj im ba aet. Im juon jab. Im āindein eṃōj an ruṃwijḷọk kōnono kōn journal eo an raan eo kein kajiljilimjuon ilo session in an Nitijeḷā. Ej pād kiiō ilo laajrak emān, naan jān President im Minister ro. Ij bar utiej bwe President eo ad ej pād ilo chamber in rainin. Mr. President, ñe ewōr jabdewōt ennaan ñan aelōñ kein. Koṃṃool Mr. Speaker. Mr. Speaker, ikōṇaan kwaḷọk aō bar juon alen kile im kautiej Anij ilo jibboñōn rainin. Kaṃṃoolol e kōn jabdewōt. Im barāinwōt ikōṇaan kwaḷọk aō kile eok im Vice Speaker eo ad. Im barāinwōt rein uwaan cabinet, senator rein jān kajjojo aelōñ ko ad. Im irooj ro, im owner ro ilo ṃweo kab irooj ro ad ilo peḷaakin aelōñ kein. Aolep armej in Ṃajeḷ. Mr. Speaker, ilo iiō jeṃḷọk, iiō ḷọk raar itok jet bill ko, bōlen ruo de jiṃa iien aer pepe ilo Nitijeḷā in. Ikijjien kar reform ko me jaar kōnono kaki ñan kōṃṃane jet oktak ko ñan kakien kaṇe ad. Āinwōt ekkar ñan kar katak ko im recommendation ko an ro raar jerbali men kein, im tōmak raar commission jān kar government ko ṃokta bwe ren kar kōṃṃani. Im ak raar leḷọk eddo ñan er bwe ren kōṃṃani. Im rej pād wōt ilo Nitijeḷā in bill kein. Im juon iaan bill kein ej bill eo ikijjien Social Security. Iar bar kōnono kake wāween in ilo kar kōpeḷḷọk ilo iiō ḷọk, ke ṃōttan jerbal ko kein me rej pād iṃaan Nitijeḷā in. Ak ālikin an kar introduce bill in ej an bar wōr jabdewōt, kar wōr ijin bōlen jidik hearing im ḷamwōj bōjrak. Im eñṇe wōt jeṇe. Ak aolepen bōlen raan kein ṃaantak in an Nitijeḷā in kōn naan kein problem ṇe an Social Security. Ikōṇaan ba ke problem kein an Social Security, member rein relōñ ilo Nitijeḷā in raar jeḷā wōt kaki jān 10 jiṃa iiō ko remootḷọk. Ak ejja an kar wōr jabdewōt, enaaj kar wōnṃaantak ñan Nitijeḷā in ñan pukot mejḷan problem kein, ak apañ kein an Social Security. Ej kab naaj ilo term in wōt ewōr juon bill eo ej itok, ear itok. Im ej pedped ioon ekkatak ko an Social Security opiij eo ñan an Nitijeḷā in jerbale im kōṃṃane jerbal ko ikijjien. Ak ijellọkin an Nitijeḷā in lale bill in im kōṃṃan jabdewōt ko me rej lo ke emenin aikuj ñan lowaan, ñe ukōte ak ñe bar kadeḷọñ jet provision ko ak kain kein, ejjeḷọk, ejjañin wōr jerbal rūtōk in. Ak jej kiiō kōnono ilikin bill in. Im āinwōt kōjeañ naaj bajjek blow steam bajjek. Ak ñe jej jab kōṃadṃōdi men kein ilo aer itok ilo nemāmein jerbal kein ad, me kilen jerbal kein ad, innām ejjeḷọk men enaaj tōprak. Eṃṃan an armej roñjake meḷeḷe ko ad ñe jej kōmeḷeḷeiki ak ilo ṃool eo reban jerbal bwe ren jab itok ilo jabdewōt kain wāween. Ak wa eo waan aolep ḷōmṇak ko ad ñan liṃaantak ñan kōjoori, solve problem kein ilo bill in, ilo Social Security, eñṇe ear itok ilo bill ṇe. Im koṃ jab kōṇaan jet eoon ilo men ṇe, eṃṃan ukōti. Ukōti im ak bar kaḷ ko jet. Ak āinwōt aō ba men kein raar pedped ioon kar ekkatak im estimation ko an opiij eṇ an Social Security bwe en maroñ sustainable, en maroñ juon program eo ej wōnṃaanḷọk wōt im naaj jerbal ilo iiō kaṇe wōj ñan an naaj lale raṇe me rej contribute ak rej letok jāān ñan lowaan rainin bwe en wōr ijeṇ renaaj amāne. Im elōñ kōnono ko kōn letok ṃani jān eok im men kein, partner, im bōlen kajjutak kōṃṃan jekjek ko me renaaj kōṃṃan bwe Social Security en nañinḷọk wōt bank ke ta. Ekwe ij jab tōmak, baj ña ij jab tōmak ke Social Security ej naaj aikuj in jerbal in bank. Emaroñ invest ilo bank im wāween kein, invest ilo fishery im kain kein ñan diversify ki men ko wōj. Ak jemaroñ commit jet bōlen asset bwe ren jipañḷọk Social Security ñan kōṃṃan bwe en stable ṃani kaṇ aer. Ak jabdewōt wāween eo jej kōṃṃane ñan Social Security, aikuj bwe ṃani eo jej leḷọk ñan Social Security bwe en maroñ in cover e joñan diwōjḷọk eo jān Social Security ilo aolep iien ej kōṃṃan kōḷḷā. Eñe ej ṃae keememej me koṃ naaj kajiṃwe ñe ebōd ak ij tōmak ke bōlen ṃani eo ej lọk jān Social Security ilo juon iiō ej depleted kake ej 4 bōlen million. Ñe āinwōt aō ba ñe ej ṃae keememej. Ak ñe joñan ṃani ko ej lọk, ej leḷọk 2 million, ekwe eban tōprak bwe eḷap wōt ijeṇ jej joḷọk jān ijeṇ jej leḷọk. Im jen pukot jet wāween ko, āinwōt aō ba ke men kein raar base ioon bōnbōn ko an Social Security. Ak problem kein, āinwōt aō bar ba, raar waḷọk ñan kōj 15 iiō emootḷọk, ālikin an kar itok juon report jān juon actuary report. Ak juon armej ro tok me etijeṃḷọk ikijjien insurance im jerbal an in advise insurance company ko ilo aer jerbal kōṃṃan insurance ñan armej im Social Security im kain kein. Im eṃṃan, iar ba ke jen pukot kilen ad wōj jerbal ippān doon ñan lale ta ko me jemaroñ in kōṃṃani ñan kōṃṃan wōnṃaanḷọk ko me rej naaj jipañ kōj wōj aolep. Im ej open wāween kein ñan an committee kein an Nitijeḷā jerbali tok ñan kōj. Ippān aer bar aikuj in, wōn ej ba, ejjab ba wōn ej ba, bar kōṃṃan ñe ejabwe iien kar hearing, wōnṃaanḷọk wōt. Etke jej kōṃṃan juon im ruo hearing im ba ebwe? Ak jej aikuj in kōṃṃani men kein ñan ñe ewōr jeṃḷọk er im tōprak er ilo jet wāween ko me renaaj eṃṃan. Im enaaj jako ad aolep problem kein me rej itok jān Social Security. Ekwe bar lōñ men ko me jemaroñ kar bar kōnnaan, jemaroñ kar bar kōnnaan kake āinwōt aō ba elōñ kar bill in reform ko raar itok ak inaaj kabōjrak wōt aō kōnnaan ikijjien Social Security. Im bar itok ñan juon issue kiiō, ña ilo juon resolution ear wōnṃaantak rainin, 57. Im baj ilo tōmak aō, juon in wāween enaaj itōn kanooj in kọkkure aō in an Nitijeḷā in, kọkkure aō eo an cabinet eo. Kiiō kōjeañ itōn iten doon ilowaan Nitijeḷā in. Pedped juon jet men ko me raar jab lukkuun meḷeḷe ñan armej bwe ren kōṃṃani. Ikōṇaan ba ke elōñ iaan mayor ro raar sign-i petition eo tok ñan Nitijeḷā in, eṃōj aer jānij aer ḷōmṇak im kwaḷọk ke raar jab meḷeḷe ta eo raar sign-i ilo iien eo. Āinwōt aō kar ba ke men in ear jeje ilo kajin pālle, im elōñ iaer raar jab lukkuun meḷeḷe kake, liñōri ak kōn ke rej lo eltan pein mayor ro jet, raar wōnṃaanḷọk wōt im sign. Im problem in ejjab an mayor rein wōt. Elōñ alen jej bar kōṃṃane, kōjeañ jeḷā kajin pālle. Jet iien kōn ke jej lōke ro jet me jej lo eltan peier, jej wōnṃaanḷọk wōt im sign ilo ad jab liñōri pepa kaṇ im lukkuun meḷeḷe ta kaṇ jej sign-i. Im elōñ iien jej problem kōn wāween in. Ejjeḷọk iien jān jet iaan mayor rein raar jab lukkuun bōlen jeḷā ta raar sign-i. Im jaer communicate ñan elōñ, elōñ leta eṃōj an tok ñan cabinet ke armej rein rej withdraw-iki signature ko aer jān petition ear tok ñan Nitijeḷā in. Im jej ba ekar 24 mayor. Ak im ṇa ke men eo in, jerbal ko kein, kōjeañ en lale ad jañ jerbal ippān doon, kajjioñ karijer im wāween kein bwe alikkar. Ṃani kaṇe me jaar kōjerbali, raar ilọk ñan jerbal ko aer, raar ilọk ñan ijo me ren kar ilọk ñane. Im jab jijet bajjek. Raar ilọk ñan Jālwōj, im ilọk ñan jerbal ko an Utrōk. Raar jab itok ñan Aelōñḷapḷap, raar jab itok ñan Mile. Im jekdọọn jet, ak raar ilọk ñan armej ro me ṃani kein ren kar bar jerbal wōt ñan er. Ak āinwōt aō kar bar ba, im jaar bar approve wōt ṃani. Im jerbal ko jet me rej jañin tōprak ñan aelōñ kein, ren wōnṃaanḷọk wōt im kōjerbal ṃani kaṇe rekāāl ñan, im bar ṃani kaṇe ñe ewōr bwe en ṃani ko ḷọk ñan kōṃṃani likjab in jerbal kaṇe me rej lo ke rej aikuj bar kōṃṃani ñan armej ro. Jerbal adeañ jerbal ñan armej. Ak iar bar ba ke jej jab kōṇaan bwe en jijet bajjek men kein, jeḷā tokjāer bwe jouj kanōk jān doon. Jekar roñjake ke ekar wōr budget an Jālwōj ilo iiō ko ṃaantak. Ak ekar bar meḷeḷe ke jej bar roñjake, ejjañin kar weeppān budget in bwe ejjañin kar approve jān opiij an Attorney General. Ekkar ñan karōk ko an kar cabinet ko ḷọk ṃokta ke budget rot in me rej aikuj in weeppān jān AG eo. Im unin an jab weeppān kar budget in jān AG eo kōn juon kar estimation eo me ej pedped ioon excise tax. Ak jet wōj ko me jej collect ñan Jālwōj ilo Mājro im Ebeye, im ijaje bar joko jet, jeḷā ke bwe Mājro im Ebeye. Im ekkar ñan ad kar bar roñjake ilo an Nitijeḷā in raan ko ḷọk, kajjitōk kein rej ikijjien jurisdiction ko an kajjojo local government. Im bōlen jet kein men jej bar jerbali wōt im ejjañin kar weeppān budget in, ak ṃani kein raar jijet bajjek. Ak ikōṇaan kōnnaan ke ñe itok resolution ṇe ñan adeañ vote ilo first reading, naaj vote aō jab. Koṃṃool, Mister Speaker. Koṃṃool tata, koṃṃool tata, Mister President. Peḷḷọk floor ṇe ñan an minister ro bōk kuṇaer. Jenaaj kile Minister an Health Services, Minister Muller, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool, Mister Speaker. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bar juon alen kwaḷọk aō kile im kautiej ñan opiij an Mister Speaker, an Mister President im Vice Speaker eo, aolepen ri utiej rein ilo chamber in kab armej in Ṃajeḷ, irooj ro ad, kab tata armej ro jej jerbal ñan er ilo jañin juon aer. Mister Speaker, ewōr ruo wōt unin kōnono ko iar kōṇaan liṃaantak ilo jibboñōn rainin. Kein kajuon ej juon issue kab kajjitōk eo me eto an itok ñan kōjeañ iuṃwin iiō ko relōñ kiiō jān armej ro rej ṃōttad ilo me rej jukjuk im ṃōñā ilo peḷaakin Amerika kaṇ. Im kajjitōk in aer ekar bar wōnṃaantak kiiō. Im kajjitōk eo kiiō rej kajjitōk, jemaroñ ke kōtḷọk bwe ren maroñ in vote ilo jukjuk in pād ko rej pād ie. Eḷaptata ilo jukjuk in pād ko me alikkar ke ebwe an lōñ ri Ṃajeḷ ie. North Arkansas, Northeast, kab bōlen California, Hawaii, jekaṇe. Im eḷaptata ijoko me ewōr ad opiij ie. Jemeḷeḷe ke ilo election eo ḷọk ear nañin bōlen ilo ṃool aolep election ej wōr issue ko rej waḷọk ijin an likjab an itok vote ko an armej ro ṃōttad. Jet iien remaroñ jab waḷọk tok jān buḷōn bọọk ko ilo buḷōn post office, ak eñak ijoko jet. Jet iien eroñ aer jitaaṃe. Im ij lelōñtak kajjitōk in ñan aō lale ṃōk sense ṇe an colleague rein ṃōttad, Mister Speaker, ñe juon in ḷōmṇak, jej lale ke bōlen jemaroñ accommodate. Ak bōlen kōmeañ ilo cabinet ej kajjitōk bwe kōmin leṃaantak juon kakien ñan kōṃṃane jidik amendment ñan kōtḷọk bwe jet ri-jerbal ro ad ilo election office eo ren keḷọk kōn bọọk ñan ijekein im kavote armej rein. Im ijoko me iiet armej eo renaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar vote ikijjien aer jilkintok postal ballot ko aer. Im ij ḷōmṇak juon in kajjitōk eḷap an ballot im eḷap an aorōk kōn ke elōñ armej rej luuji right kein aer ñan jitōñ im bōk kuṇaer ilo jitōñ ri-kweilọk ro aer ilo Nitijeḷā in. Im ikōṇaan kar bōk lōñtak kajjitōk in ñan lale ñe ejjeḷọk jet ñūr-bōktak ko reḷḷak, jen maroñ in lelōñtak juon kakien ñan kōṃṃane jidik amendment. Inaaj bar kajjitōk ippāmeañ ilo cabinet, kōmeañ in bōlen kūrtok election commissioner eo im bar lale wōn an ḷōmṇak jet iien ke wāween remaroñ in feasible. Ekar lōñ jet uwōta ko ikijjien expense, ak baj ña make ij tōmak ke ñe etal juon ak ruo armej ñan juon bukwōn im joḷọk jilu men emān ḷalem raan im kavote armej ṇe im rọọltok, ij tōmak ejjab naaj juon expense eo eḷap. Im wāween in ejjeḷọk oktak jān an armej ro ṃōttad ilo outer island vote. Bwe rej vote wōt ijekaṇ im bwine bọọk kaṇ, im ej baj itok wōt bọọk kaṇ tokālik ñan Mājro in. Ṇa elukkuun kaṃooli bwinbwin kaṇ rej jilkintok ilo radio. Ekwe, bōlen kajjitōk in im jenaaj ṃōṇōṇō in roñ jān aolepen ri-kweilọk rein ikijjien ñe bar wōr kakkobaba, ak bar jet ḷōmṇak ko reṃṃanḷọk im ḷak juon in adeañ obligation ñan armej ro ṃōttad im rej citizen in Ṃajeḷ, im elōñ iaer mekarta ke rej pād ijekaṇ ak rej jilkintok wōt jāān ñan jikin ñan support e family ko aer im ilo juon wāween bōlen bar kōḷḷā wōj. Im ewōr aer jiṃwe in express e kōṇaan ko aer ilo election kein an Nitijeḷā. Enaaj juon bōlen men eo enaaj, ij tōmak enaaj eṃṃanḷọk ñan armej rein. Ekwe kajjitōk eo aō in Mister Speaker ikijjien wāween in, lale wōt ñe ebaj wōr ḷōmṇak ko reṃṃanḷọk ak ñe elōñ major opposition, ekwe jekōṇaan roñ ṃokta jān ad entertain e juon amendment ikijjien election law eo. Kein karuo, ikijjien jerbal ko arro ilo ministry eo, Mister Speaker. Āinwōt aṃ bōlen ej keememej, ilo jabōt in January 25 raan, ej raan eo WHO, World Health Organization, eṃōj an kōjeñḷọk ñan kakeememej kōjwōj kōn nañinmej in leprosy, lōba, jej ba lōba. Im aolepen wiik in ej ilo peḷaakin laḷ in, jino jān Jabōt enaaj juon wiik in aer kōṃṃan activity ko kab outreach program ko ilo peḷaakin laḷ in ñan kajjioñ in tariṇaik im bōktok awareness ikijjien nañinmej in lōba. Ilo aelōñ kein ad make, jino jān 1997 eo, ke ear jino eṃṃakūt lukkuun program ko an leprosy im outreach program ko. Ilo tōre ko raar, ekkar ñan statistic ko ad, ear wōr joñan kein 10 armej, ñan 10 armej per 10,000 ilo population kein ad ewōr aer nañinmej in lōba. Rainin kiiō eṃōj an keilaḷtak ñan 6 armej per 10,000 ilo population kein ad. Im meḷeḷein bwe jet iaan program kein ad rej jerbal ilo tōre in ilo an dikḷọk nañinmej in lōba. Mekarta ke ej pād wōt ippād, kōttōpar eo ad ilo an iiō kein iṃaan, ej ñan kajjioñ in eradicate ak joḷọk, ṃanḷọk aolepen nañinmej kein ikijjien lōba. Elōñ jet report ko rej kwaḷọk ke Ṃajeḷ in ej juon iaan laḷ ko me eḷap nañinmej in lōba ie, ak ekkar ñan ri jerbal ro ad rej ba bōlen ejjab lukkuun jejjet men in kōnke ej kab jino ad bōnbōn im identify e armej rein, ak ekar baj, ejjab meḷeḷein bwe eḷapḷọk, ak ej kōnke ej kab itōn wōr bōnbōn im rej kab itōn kōṃṃan statistics ikijjien wāween in. Im ikōṇaan bōk iien in ilo etan ri-jerbal ro an ministry eo, ro me rej etal ñan jukjuk in pād ko ilo outer island im ilo peḷaakin Mājro im Ebeye, ijoko jet, im leḷọk kuno, im leḷọk educational program ko ikijjien nañinmej ñan armej ro ṃōttad. Āinwōt naan in kaṃṃoolol ñan aolep local government ko adeañ ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, im NGO ko, im group ko an kōrā, im eṃṃaan, im youth. Aolep ro rej ḷọk tok peier im jipañ identify im barāinwōt kōṃṃan bwe en pidodo an ri-jerbal rein ad maroñ in jibadekḷọk kapijuknen ko an kajjojo armej. Im pukot tok er, ḷaptata ñan jikin taktō ko bwe ren maroñ in leḷọk uno ko, barāinwōt kapilōk ko jet, ñan wāween aer kōjparok ājmour ko aer. Im iṃōṇōṇō in ba ke ilo tōre in, report ko rekāāl tata, ewōr jet report renaaj kiiō. Ej kwaḷọk nōṃba in lōba ilo kajjojo aelōñ. Im tok ñan rainin. Im koṃ naaj baj bōki im lale ekkar ñan aelōñ ko koṃij represent-i. Im ñe ewōr kajjitōk, naaj bar ṃōṇōṇō in uwaak ikijjier. Ak rainin, ilo 3 awa, enaaj bar wōr juon invitation, enaaj bar ajeej ñan juon walkathon ikijjien ad kajjioñ in jino kick off e ak kōpeḷḷọk wiik in an leprosy. Im aolepen member in Nitijeḷā in kab ro rej roñjake, kōmij invite koṃ ñan iien in, ñe koṃ kōṇaan bōk kuṇaami jān 6 ilo turin nabōjān hospital eo adeañ, tok ñan beach, tok ñan Jojo Taylor Park, kōṃṃane bōlen jet activity ko. Im ilo jibboñōn rainin ewōr jet packet erkaṇe rej ajeji kiiō. Ilo an packet kaṇe ewōr kajjojo ami jiñlij ñan kakeememej raan in an leprosy, January 25 raan. Ewōr jet statement kab statistics ko, āinwōt aō ba ikijjien aelōñ ko me koṃij represent er, nañinmej in lōba, im barāinwōt invitation ñan kobatok ilo walkathon in ilo 3 awa ālikin raelep. Okay, Mr. Speaker, bōlen meḷeḷe ko reḷḷap kein kar kōṇaan bōktok. Ak bottom line eo, nañinmej in ej under control kiiō, im jej kōttōpar bwe en ejjab to jān kiiō, en ejjeḷọk nañinmej in lōba ilo aelōñ kein. Koṃṃool tata, Mr. Speaker. Koṃṃool tata, Minister Ṃaḷoeḷ. Ṃaḷoeḷ wōt privilege eo, Senator Jake Lik. Koṃṃool, Mr. Speaker. Ilo kautiej kweilọk in an Nitijeḷā. Mr. Speaker, ekar wōr juon meḷeḷe ke jejjab kōnono kōn men ko me rej jālwōj. Ak kiiō eṃōj an President ej kwaḷọk jet meḷeḷe kiiō im ikōṇaan kajjitōkin kōn meḷeḷe ko ear kwaḷọki. Ijet wōnṃaanḷọk wōt im an errā understanding adeañ ke ak kōjeañ ej walikḷọk ñan jekjek ko bwe armej in jālwōj rekōṇaan jeḷā kōn ta eo jān in ad jerbal ñan e. Koṃṃool, Mr. Speaker. Koṃṃool tata, Senator. Kwōnaaj bōk kuṇaaṃ ilo laajrak ko tok laḷ. Peḷḷọk wōt iien in ñan Minister ro bōk kuṇaer. Ṃaḷoeḷ wōt, Minister Morris. Koṃṃool, Mr. Speaker, bar kaṃṃoolol kōn juon iien eṃṃan ñan ad wōj kobatok ippān doon, ṃool ñan doon, im jab riab ñan doon. Ak Mr. Speaker, ikōṇaan kile āinwōt opiij in aṃ kab kwe iọkwe eok ilo jibboñōn rainin. Meḷeḷe in aō ba iọkwe eok, iba you are beautiful like a rainbow. Im Mr. Speaker, ij bar kōṇaan jakeḷọk ñan President eo. He is also beautiful like a rainbow. So do everyone. Aolepen likao rein ilowaan ṃwiin im ri-kweilọk rein jān kajjojo jikin ilo Ṃajeḷ in. Im ij kōṇaan bar kautiej irooj ro arro ilo jibboñōn rainin. Ijoko rej pād ie jabdewōt jikin im rej roñjake ak remaroñ jab roñjake, ej ilọk ñan er. Ij barāinwōt kōṇaan kakāāl aō kile aolep armej in Ṃajeḷ. Ijekaṇ ilo aelōñ ko reḷḷap, aelōñ ko redik kab ilo aolepen Ṃajeḷ in. Likao rein rej lotok kōj. Mr. Speaker, jibboñōn rainin eḷap an ḷap aō laudikṇ im ṃōṇōṇō kōn aō lo juon resolution eo ej pād ijin. Āinwōt ej kwaḷọk ke good governance. Im ejjeḷọk aō ñūr bōktak kake men eo. Eṃṃan bwe epād ijin ak ij kōṇaan wōt kōṃṃane juon bar aō kajjitōk ṃoktata, kajjitōk nōṃba 1 ilowaan meḷeḷe in ej ḷoortok wōt meḷeḷe ko an President. Kōnke ij ḷōmṇak enaaj ijo ar ij lale resolution ṇe im lale ke ej kōnono eḷap ñan mayor ko ak ewōr jiljilimjuon ubaḷ an minister eo juon jān Utrōk kab ña kajjitōk, juon kajjitōk edik bwe en itok mayor ro ñan ijeṇe bwe alikkar ke ej kab alikkar unin jarjar in men kein. Bwe jen baj jijet ippāer im kōnono raar sign ke, jab ke, im baj etal er kar ta meḷeḷe eo ke men in ejjab ṇaruer. Im enaaj kar bōktok juon aenōṃṃan ñan kōjwōj ilo ad jerbal ippān doon. Ak āinwōt an Mister President ba, jekjek in lukkuun ñan kakaduḷọk im kōmeḷeḷeḷọk undermine jerbal ko rejiṃwe im eṃṃan an cabinet ko me ejjab kōmro kōmro ak etaṃro ije, a jab etan finance of cabinet ko rej approve men kein. Ekkar ñan policy eo, jibboñin rainin ej information iar jijet ippān Attorney General eo, ikōṇaan kōjeḷāik aolep. Im ej ba ke eban oktak jān opinion eo an ke cabinet of the day is ultimate authority ñan kōṃṃan im change policy. Ro iṃaan ñe ear baj eṃṃan aer jerbal, ak ñe ej wōr tokālik, ekwe innām it keep changing the policy. Can be changed all the time afterward. Im men eo juon ñan kakūrṃool an bōktok aenōṃṃan ñan kōj im ij āliji. Iaikuji bwe en wōr, ejjej kaamijak naan in kau. Ak ren itok bwe jen ṃōk lukkuun etale ṃwilaḷ in aer kar sign e pepa in. Im ta lukkuun ṃool ke pepa in aer sign properly. Kein karuo, Mister Speaker, ña ij ṃōṇōṇō kōnke ewōr kain ṇe ijeṇe im resolution in ekōpeḷḷọk ñan ña, ālikin aō bar kappok advice ke eṃṃan bwe kiiō ewōr ke men ṇe rej ba statute of limitation ko me ñe ear wōr bōd ilo iiō ko ḷọk, ej wōr wōt ḷōṃaan ad bar kobaiktok ippān resolution ṇe ñe ekar baj bōktok. Speaker, jabdewōt ke jidik. Anemkwōj kōn bōktok jerbal ko me rebōd im jej lale ije, āinwōt kain an kauj im kain ke. Speaker. Etke jej baj kōnono? Joḷọk bōd, Minister, point of order, Senator Isaiah. Ṃaanḷọk wōt point of order. Speaker, joḷọk bōd ak ilo wōt kilaan kautiej ñan kōjparok iien. Ña iṃōṇak resolution in ej itok wōt iien ñan in ad jerbale ak ñe minister in emaroñ report e ta ko ej ḷōmṇak ke rej waḷọk ilo minister eo an, āinwōt body eo an jota in, kain kein, koṃṃool Speaker. And point of order is in order, Minister, jouj im resolution ṇe ej wōnṃaantak wōt im kōj naaj debate im kōnnaan kake ilo laajrak ṇe ej laajrak ie. Ṃaanḷọk wōt. Ejjab resolution ej kōnnaan kake, kōn advice ko ña itōn kōnnaan im ba ke ñan information, ñan a point of information. Men eo kein karuo ikōṇaan kōnnaan ṃokta jān aō jake ṃaanḷọk ñan cabinet bwe en eṃṃan. Iṃaan mejā ije ewōr juon bill ña ij bar jerbale bwe aolep member ro an Nitijeḷā, jerbal ko an attorney ro an justice, aolep ro rej member in Nitijeḷā im rej legal counsel ko jabdewōt bōlen en bōjrak im jej baj leḷọk wōt ñan cabinet im jenaaj lale im leḷọk ñan kōj aolep im jenaaj lukkuun bar lale. Im ñe kōn body eo, ekwe body eo im jān wōj invitation jej jab kōnnaan kake, self-explanatory. Koṃwōj meḷeḷe, ñe kwō kōṇaan itok kwe itok, ñe kwō jab kōṇaan kwō jab, eñṇe. Āinwōt an Senator ej ba. Ak jej kōnnaan bwe en ejjeḷọk baj men in kajjitōk eo ij āliji bar juon alen. Ña ij kajjitōk ippād bwe ij appeal ñan Nitijeḷā in bwe Senate member ro an MEMA ren jouj in itok Mister Speaker. Bwe ekadu ejjab aetok jekjek in ad kōṃṃane. Jibboñin in wōt jejeḷā enaaj solve jet kajjitōk ko ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein ad. Etke jeban bōktok er, ak kiiō ñe rej kōjerbal er. Minister, ñe elōñ aṃ kajjitōk im kwō kōṇaan kōṃṃan motion, epeḷḷọk floor ṇe ñan aṃ kajjitōk ippān Nitijeḷā in ñe emaroñ bōktok im jab baj kōnnaan wōt kake, ak ñe kwōj ḷōmṇak bwe juon in aṃ ḷōmṇak, kwōmaroñ doon ilo motion im leṃaantak ñan Nitijeḷā ñan an debate im lale ej etal iaḷọk. Eṃṃan, kiiō eṃṃan bwe kwō letok iaḷ in. Mr. Speaker, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane juon aō motion bwe jen baj lukkuun lale iwōj. Ña ij kajjitōk, ij kōṃṃane motion in aō bwe ij kajjitōk bwe en itok mayor ro, jej jab itōn kaṃjake er, ak jej itōn eọroñ naan. Āinwōt ad kōṇaan ban eọroñ naan ijoko jet. Bwe en baj alikkar. Ña ij tōmak lukkuun ijo uwaak eo enaaj pād ie, ej ijin. Innām jenaaj bar jerbal wōt bwe ña ij bar jerbal ippān Attorney General. Kōṃṃane motion eo aṃ ñe kwōjeḷā ṃōk. Motion eo in. Joḷọk bōd, Minister, ewōr ke motion eo kwaar kōṃṃane ejjab lukkuun alikkar ippān jea? Ij ba, ij kōṃṃane aō motion, Mr. Speaker, kiiō. Bwe en itok meimar ro, iar kōmeḷeḷe ko, ren itok kiiō bwe jen baj kiiō itōn gentleman, eọroñ naan. Eh? Kau. Ke ij move ñan kau. Bōktok mayor ro, koṃṃool Mr. Speaker. Eṃōj second. Ewōr ke enaaj second? Eṃōj ke second e motion eo, ijjab lukkuun roñ. Juon ṇe pepe raṇ floor ṇe, eṃōj pepe im rejettok bwe Nitijeḷā en kōttok mayor ro im oktak ñan kau ñan an maroñ in kōnono ippāer ikijjien. Jab. Ikijjien petition eo. Juon eo ear second, wōnṃaanḷọk. Speaker, ñe President. Ñe jeṃḷọk in kōṃṃan oktak ñan kau, bōlen jen pepe ñan wiik in laḷ, Ṃande im Juje, ñe jemaroñ oktak ilo kau bwe leḷọk iien ñan an mayor raṇ baj pojak ñan aer itok, ñe right eo an Nitijeḷā. Ba, ñe jej move kiiō bwe jen naaj, jemaroñ leḷọk ilo kōjjeḷā ṃokta, innām ḷọk inaaj move ilo iien eṇ jej aikuj bwe ren itok. Joḷọk bōd Mr. President, ta ṇe amendment ñan motion eo ke, ṃaanḷọk wōt? Ña juon amendment. Juon aer amendment, ak kōnke ij ṃōk enaaj aikuj etal iien ñan an mayor raṇ baj ain doon im jeḷā. Kwōn jab bar jāmin baj kweilọk ṃokta jān aer itok ak aolep kain. Jemaroñ ke kōṃṃane juon amendment, Mr. Speaker? Mr. President, wōnṃaanḷọk, Senator Note. Ña ij amendment aō ñe juon pepe bwe ñe ewōr eṇ elōñ an problem ippān mayor raṇ bwe ewōr juon iien aer baj kweilọk. Im ereañ jibadekḷọk kweilọk ṇe an mayor. Juon eṇ baj doulul an mayor. Armej in aelōñ kein raar kāālōt er im jej aikuj respect e integrity eṇ aer im baj leḷọk ñan er kile in ke juon eṇ aer association im ro elōñ aer problem ippāer, bwe ren itōn kōṃṃan aer appointment im kweilọk ippāer. Amendment eo ṇe, Mr. Speaker. Amendment eo ejjab in order bwe kōnke joḷọk bōd. Juon ṇe pepe raan floor ṇe an Nitijeḷā bwe Nitijeḷā en naaj oktak ñan kau, naaj kūrtok mayor ro bwe ren jāde iṃaan kau ñan roñjake kajjitōk ko an Nitijeḷā. Im ear wōr juon bar pepe amendment, substitute motion ñan, ba wōt amendment ñan kōṃṃan bwe en iien eo ej ilo raan in Ṃande ak Juje, bōlen doon ilo Juje. Ekwe motion eo ṇe raan floor ṇe, epeḷḷọk floor ṇe ñan kōnono kōn motion in kiiō. Ej pepe im rejetak bwe en kilōk kōnono kōn motion eo, ro āindein aer ḷōmṇak ren jouj im ba aet. Ein juon jab. Jab. Innām eṃōj an kilōk kōnono kōn motion eo. Ro āindein aer ḷōmṇak bwe Nitijeḷā en naaj oktak ñan kau im kūrtok Mayor Association eo ñan an maroñ in jāde iṃaan kau ñan aer maroñ in uwaake kajjitōk ko an ro uwaan kau. Ro āindein aer ḷōmṇak ren jouj im ba aet. Ein juon jab. Jab. Ro āindein aer ḷōmṇak ren jouj im ba aet. Ro ein juon jab. Jab. Ewe bran. Eṃōj an eḷḷā motion eo ñan an. Naan Nitijeḷā naaj kūrtok kau bwe en jāde iṃaan Nitijeḷā ilo raan in Juje. Kōjjeḷā enaaj ilọk ñan ro uwaan association in ikijjien pepe in an Nitijeḷā eo im ej kab ṃōj an Nitijeḷā in kōweppāne. Ej peḷḷọk wōt floor ṇe ñan an minister ro bōk kuṇaer, ewōr wōt ke minister ej bōk kuṇaan? Jān ej kile minister eo an jikin jeḷāḷọkjeṇ, Minister Hilda Heine, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool, koṃṃool Speaker. Kaṃṃoolol kōn iien in im juon raan eṃṃan. Ṃokta jān aō bōktok jejjo meḷeḷe ilo jibboñōn in rainin Speaker, ikōṇaan doraun kautiej im kile ñan ro dien kile er ilo jikin pepe in an aelōñ kein, opiij eo aṃ Speaker im Vice Speaker. Joḷọk bōd Minister, jemaroñ ke kajjitōk ippān ri kweilọk rein bwe iien pepe men in im kōtḷọk bwe Minister en kōnono im jouj im jab. Minister Morris, Mister Morris. Jouj, iien kweilọk men in koṃeañ respect e an ro jet bar kōnono. Wōnṃaanḷọk wōt Minister Hilda Heine. Koṃṃool, koṃṃool Speaker. Āinwōt imeḷọkḷọk ta eo ikar etan ba kiiō, ak koṃṃool Speaker kōn iien in, im ij pād wōt ilo aō in kautiej im kile eo aō ñan jikin pepe in im opiij eo aṃ Speaker kab President eo. Im ri kweilọk rein an aelōñ kein, irooj ro ad ilo ṃweier kab ilo peḷaakin aelōñ kein. Jidik wōt report ikar kōṇaan bōk ṃaantak ilo jibboñōn in rainin Speaker, ilo kar jinoin kweilọk kein ekar wanlōñtak kajjitōk ikijjien Long Island facility im ta eo ej waḷọk ñan e, im ṃōṇōṇō in report ilo jibboñōn in rainin ke ewōr juon team jān USP eṃōj aer itok ñan aer, rej pād ilo Mājro rainin, renaaj pād ilo wiik kein ṃaan wōj ñan aer kōṃṃane etale ko aer ikijjien structural kab electrical safety issue ko an facility kein ilo Long Island im jino kōṃṃane design eo ñan aer naaj pojak ñan bid. Im ilo plan eo aer ewōr, jān jinoin aer naaj pād ñan ñe ejeṃḷọk im renaaj pojak in bid out e project in, ewōr peran 90 raan in aer jerbali jerbal kein ṃokta jān an naaj diwōjḷọk bid eo ñan ro me reṃōṇōṇō in naaj kōṃṃane facilities kein. Im ilo plan in enaaj kajjioñ dedeḷọk aolepen men kein ilo bid eo enaaj out ilo May, im ekkar ñan meḷeḷe ko raar letok ñan eō ilo jibboñōn in rainin enaaj dedeḷọk aer renovate facilities kein ilo September. Jen ba aolepaer, bōtaab conference center eo kab ijo me hotel eṇ iar enaaj dedeḷọk renovation ko aer ilo July, jeṃḷọkin July. Im jemaroñ jino kōjerbali jān iien ṇe im wōnṃaanḷọk. Ak aolepen facility eṇ enaaj dedeḷọk ilo September 2015. Im move eo ñan campus in ekāāl enaaj kōṃṃan ilo September. Im program ko ijeṇ renaaj jino jān ilo allōñ in im wōnṃaanḷọk. Im ikar kōṇaan report e kōnke ijeḷā ke elōñ kar kajjitōk ikijjien ia in jepād ie, im eḷmān timeline eo ñan complete project in. Im jeṃōṇōṇō bwe eṃōj an USP barāinwōt approve e business plan eo ñan campus in, eo me ej letok bar jidik jipañ ikijjien renovation ak ṃani ko ñan renovate campus in. Ko me renaaj kobatok ippān jejjo ṃani jān kien eo an Ṃajeḷ. Ekwe kar report eo aō in ilo jibboñōn in rainin, koṃṃool Speaker. Koṃṃool tata Minister. Bar kōj jenaaj kile Minister in Assistant, Minister Wilbur Heine, wōnṃaanḷọk. Koṃṃool, Mister Speaker. Mister Speaker, ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im letok jejjo report im kōjjeḷā, ibar kōṇaan kaṃṃoolol Anij Jemed ilañ ilo jibboñōn in rainin kōn karōk im oṇaake kein an reṃṃan ñan kōj kajjojo im ñan aelōñ kein ad. Speaker, ij pād wōt ilo aō kautiej eok kab opiij eo aṃ, barāinwōt eo an Vice Speaker eo. Im barāinwōt President Loeak im aolepen cabinet minister rein ṃōttamro, barāinwōt aolepen senator rein wōj. Irooj im Lerooj ro aelōñ kein kab aolep armej in Ṃajeḷ. Jidikdik wōt kōjjeḷā jān je, Mr. Speaker, ilo kilen letok meḷeḷe. Āinwōt an ṃaan mejān ri-kweilọk rein, epād communication 92. Joḷọk bōd. Ikijjien report eo me ear kōṃṃan ikijjien kar ibwij eo ilo aelōñ in Kile, ilo allōñ ko rej jeṃḷọkḷọk. Im ña ij kar kōṇaan bwilōñtak wōt bwe Senator Note ear kajjitōk ikijjien report in im eñṇe ṃaan mejān ri-kweilọk rein ñan aer lōñōri im kōṃṃan kajjitōk ko ñan aerro jipañ doon iuun report ṇe im lale ta ko jemaroñ kōṃṃan bwe report ṇe, recommendation kaṇe ren maroñ bōk jikin. Im bar juon kōjjeḷā, Mr. Speaker, jibboñ in kōṃro ar President kōnono ippān team eo me ej itok jān etaer in PARC, team in rej itok ñan aer itōn lale im etale jerbal ko ñan pukot balloon eo an kar kōrā eo me eto ar kōnono kake jān kar ilo ṃokta jān pata eo Amelia Earhart. Im team in ej pepe jikin etal ñan Mile ilo weekend in. Im kōṇaan wōt karoñ armej in aelōñ eo ke team in renaaj bōjrak wōj aelōñ ṇe im eroñ ilo raan in Jādede, renaaj eṃṃakūt jān Mājro ñe ededeḷọk aer kōṃṃani kein jerbal kein aer. Ak im ij kaṃṃoolol irooj ro aer aelōñ eo kab armej ro aer bukwōn in, āne kein me jej ḷōmṇaki ke kōrā balloon in waan kōrā in ear itaakḷọk ie, kaṃṃoolol er kōn aer kōjeḷā bwe team in en itōn kōṃṃane jerbal in etale kein aer. Āinwōt aer meḷeḷe ej ṃōttan jerbal ko aer ej ñan kañal tok tourist ñan aelōñ kein. Im ejjeḷọk kajjitōk ke eḷaññe eṃool men in ke balloon in waan leḷḷap in im leḷḷap in ear bōjraktok ilo Mile, innām jej kajjitōk bwe enaaj juon men in kōṃṃanḷọk aelōñ kein ilo ad wāween kañkotañ. Im kōjjeḷā ñan, ilo wāween kōjjeḷā ñan acting mayor eo, ijeḷā mayor eo eṃōj an kōṃṃane kōjjeḷā eo an, ak ikōṇaan bar lelōñtak ilo Nitijeḷā in ñan armej ro me repaake āne kein me team in ej etal ñan e ñan aer jouj im karuwainene er im maroñ jerbal ippāer āinwōt ad meḷeḷe ke jej aikuj in jerbal ippān doon kōn jerbal kein ad wōj ñan kōṃṃanḷọk aelōñ eo ad kab aelōñ kein. Koṃṃool, Mr. Speaker. Koṃṃool tata, Minister. Kwōj kajjitōk information ke kwōj letok information, Minister? Inaaj bar kile eok, wōnṃaanḷọk wōt ñe lale. Koṃṃool, Mr. Speaker, joḷọk aō bōd ak kōṇaan kar lōñ men ko rej itōn kōnnaan kake jibboñin, iar maroñ ke ebar aorōk men in. Ij kobaḷọk wōt ippān meḷeḷe eo an Minister in Assistant, likao ro jiljino raar bar iioon kiiō jibboñ kōnke rej tōmak eṃṃan kiiō ñan koṃ ilo Jālwōj ṇe koṃ roñjake. Rej kōṇaan wōj in lale hospital ṇe me ej kab peḷḷọk ḷalem iiō eṃōtḷọk jān kar pata eo. Im jimeeṇ ṇe ilo ṃōṇōṇō rej bar tọọk. Bwe rej kōṇaan wōj in lo bwe eṃōj an wōr meḷeḷe ke ijo erraar taktō ie ṇe im kar kaṇe kar kinij, ejja kōrā in wōt. Im ejja ilo meḷeḷe in wōt, kōnke ña ij kōjjeḷā ñan Water Lani, bwe ke kwō rūtto tata kiiō ak kwōjeḷā kajin Japan ak kwōmeḷeḷe kōn men ṇe rej ḷōmṇak in kōḷḷāik juon aṃ tikōt ñan aṃ kātok bwe kwōn bar tōl er ilo iwōj ṇe aer ñan Jālwōj im meḷeḷe ko reṃṃan. Koṃṃool. Elōñ ke bar Minister ekōṇaan bōk kuṇaan ilo laajrak in? Eḷaññe ejjeḷọk innām jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in jerbal kein ad im kiiō jepād ilo laajrak jiljino, kajjitōk im uwaak, im ṃokta jān aō bōk bar jet ro me renaaj kōṇaan bōk kuṇaer ilo kajjitōk im uwaak. Ewōr kar ruo jān raan eo inne, ikijjien kajjitōk im uwaak, Senator Temeing im Vice Speaker Lucky. Jetōb Young, wōn ro rej kajjitōk? Ij jab ṃōk 2000. Tar jidik ej bar wōr ri-ṇatak bwe. Okay, eṃṃan, ro jab jān er koṃ naaj bar kajutak peimi ālikin an naaj riiti listing e ak wōnṃaanḷọk wōt Senator Temming kōn kajjitōk ko aṃ. Koṃṃool wōt Mr. Speaker. Bōlen ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt inaaj bar kōṇaan ālij kile im kautiej ko arro im adwōj ñan doon ilo Nitijeḷā in kab barāinwōt ñan ro jet ipeḷaakin Nitijeḷā in, irooj ro ad im ro otemjej jemeḷeḷe ke jej kile er im kautiej er aolep iien. President eo adwōj, Vice Speaker eo kab aolep armej in Ṃajeḷ rein raar kobatok ippād ilo jibboñōn in rainin. Ewōr juon emān ruo arro kajjitōk jibboñōn in rainin ak ikōṇaan bwe ñe eṃṃan ippaṃ, kajjitōk ko jidik ikijjien airport eo, adeañ juon ilo aelōñ eo. Āinwōt an kar wanlōñtak ilo report eo ṃoktaḷọk. Ebar wōr juon report an airport eo eṃōj an tōkeaktok ippa ilo jibboñōn in rainin ilo 20 raan in allōñ in. Im āinwōt eṃṃanḷọk im meḷọkḷọk wāween aō lale report eo an rein rej bōk eddoin wa kein waad kab eḷaptata airport eo ilo Wōjjā. Eḷapḷọk an meḷọk im pidodoḷọk ad meḷeḷe kōn report jab in kiiō. Im ña ij kaṃṃoolol kōn report in. Ij lo enañin elōñ wōt iaan eddo kein, ejelōt wōt ro rej bōk eddoin airport in kab wa ko ad, baḷuun ko. Ak ijellọkin ekwe bōlen jenaaj pād im kōttar im lale ta. Ikōṇaan kōnono jidik kōn im kaṃṃoolol Minister eo an aujpitōl kōn meḷeḷe ko an rekar kanooj eṃṃan ilo raan eo juon ilo an kar kajjioñ in uwaak kajjitōk eo kōn ri nañinmej ro eḷaptata jān jikuuḷ eo ad juon ilo aelōñ eo ilo im ikijjien nañinmej ko rej bōki ñan aer pukot mejḷaer im eḷaptata iar kōnono ikijjien ri jikuuḷ ro me rej bōk nañinmej jān ba rej metak ñiier ak bar bōki nañinmej ko jet me rej jidimkij tok ñan er. Im imeḷeḷe ear kōmeḷeḷeik im kwaḷọk ñan kōj kaki. Bōlen lukkuun kajjitōk eo eḷap ikijjien kar wāween in me ejelōt ri jikuuḷ ro ad eḷaptata ñe emaroñ tok juon kakōtōk in kōṃṃan ñi ñan aelōñ eṇ. Jeṃḷa men in, men in jeṃaan, im elōñ alen an leṃaantak, bōlen ejjañin lukkuun ḷap im alikkar im bwe manpower ñan kōṃṃane jerbal in ak ij bar āliji eḷaññe emaroñ itok juon eo me emaroñ pād ijeṇ im loloorjake ajri rein aolep iien ej waḷọk kain problem rot kein ñan er. Ijellọkin kajjitōk in ikijjien report in kab ikijjien kajjitōk eo juon kōn taktō ak eḷan pukot aenōṃṃan ñan ajri rein. Ña ikōṇaan kwaḷọk aō bar ṃōṇōṇō im kobaḷọk ilo aolep meḷeḷe ko raar waḷọk tok inne. Kajjitōk eo kiiō ej ikijjien baj ilo aō jijet im pād ije im roñjake aolep meḷeḷe ko jet ṃaantak. Ij errā ilo aolep men ko. Ak bōlen eṃṃan ñe inaaj door jet iaan men kein ñan jerbal ko jabdewōt eḷaññe kwōnaaj maroñ bar letok jidik arro iien, inaaj bōjrak ijin ṃokta im leḷọk ṃōk eḷap iien ñan jar ke jet. Koṃṃool, Mr. Speaker. Ṃokta Senator Tomeing, kōn kajjitōk ko aṃ kōn kwōnaaj eṃōj aer door etaṃ ñan kuṇaaṃ ilo jerbal ko jabdewōt. Ewōr ke uwaak ñan kajjitōk ko ñan Senator Tomeing? Ikijjien kōṃṃan ñe taktō im kain kein. Jān ej kile Minister eo an ājmour. Ṃaanḷọk wōt. Koṃṃool, Mr. Speaker, im kautiej wōt kajjitōk ko reṃṃan jān Senator eo ej jān aelōñ in Wōjjā. Eḷap an eṃṃan kajjitōk kein, im imaroñ kajjitōk ippān ñe imaroñ bōktok ṃōk jet uwaak ko renaaj bōlen eṃṃanḷọk ilo raan kein ṃaanḷọk ikijjien ad kajjioñ in kake aikuj kein an ri-jikuuḷ ro ijañ. Koṃṃool, Mr. Speaker. Koṃṃool tata, Minister. Ej wōnṃaanḷọk wōt im jān ej kile kiiō Vice Speaker Lucky. Ṃaanḷọk wōt kōn kajjitōk ko aṃ. Koṃṃool, Mr. Speaker. Kaṃṃoolol eok kōn aṃ letok jidik iien ñan aō kōṃṃane kajjitōk. Ña ij pād wōt ilo aō kautiej eo. Mr. Speaker, ilukkuun ṃool eo in kar, ñe kar follow up kajjitōk men eo ṇe jān kar innām, eṃṃan bwe in ej, eṃṃan bwe ewōr iien aō naaj kwaḷọk. Ej ikijjien kar meḷeḷe ko, ikijjien kar wāween an climate change ilo aelōñ kein ilo raan kein. Im ña iar itōn kakkobaba wōt kōn jet meḷeḷe ko raar waḷọk. Mr. Speaker, ikijjien ñe kain idiñ rot in rej waḷọk ñan aelōñ kein āinwōt ad jeḷā ke jān iien ñan iien, kōn ñan meḷeḷe kein renaaj waḷọk, jemaroñ jaje kake. Im kajjitōk eo iar itōn bōk ṃaantak ilo raan eo inne, ñe enaaj eṃṃanḷọk jet wāween ko jej government in ej kōṃṃani ñan ad maroñ respond ilo iien eo eṃōkajtata bwe en maroñ eṃṃanḷọk wāween kōjparok elōñḷọk damage ko ren kar waḷọk. Ñe inaaj example ilo raan eo ear waḷọk ṇo eo ilo ioon aelōñ in, ilo an armej jaje kōn ekar joñan jorrāān eo kōn ad jab meḷeḷe, kōn meḷeḷe. Ekar etal im ewōr juon jorrāān ear waḷọk ñan kōmwōj ro me kōmwōj ej jokwe ijekā ri tōl e. Bwe kōmwōj allōñ stuck ilo airport eṇ, ilo an ṇo ko otem tọri wa ko im ilo am jab maroñ ettōr. Im elōñ wa raar itaak ānbwinnier. Im ij ba men in ñan kōjparok kilen ad leto leta meḷeḷe ṃokta jān an waḷọk men ko me jej jab maroñ jeḷā kaki ilo kōjjeḷāik ilo jabdewōt wāween bwe en kōjparok elōñḷọk damage. Elōñ in example, ijeḷā bwe elōñ wa ko renaaj jorrāān, ṃōkaj aer jorrāān kiiō ālikin aer kar lōñ jọọl ijeṇ. Im en kar ejjeḷọk ñe jaar jeḷā, im en kar lōñ control. Kein karuo, Mr. Speaker, ikōṇaan kiiō lelōñtak bar juon aō kōjjeḷā ijin, kajjitōk ñan jabdewōt ro tōllọk er bwe ilo tōre in eṃōj an bar aelōñ eo juon arro wūjae kar bar jelōt ṇo ko ilo raan ṇe im report ko raar itok jān acting mayor eo ej kwaḷọk ke ebwe an ḷap jorrāān ear waḷọk ñan aelōñ eṇ im iuwe dān. Im elōñ ṃōko iar ilo tu-jabawōt eṇ, eḷaptata ioḷapḷọk ñan tu-rear tata. Eṃōj an ṇo ko lukkuun wōnāniḷọk im tọri elōñ eṃ kab barāinwōt keinikkan ko kiier. Im ña ibar kajjitōk ippān ro tōllọk er ñe remaroñ bar kobaik, register e jorrāān in ñan aer naaj kōṃṃan assessment ko ñan aer etal im assessment ñan survey ki. Lale ta eo emaroñ kōṃṃane ilo tōre in kar ñan joñan jorrāān eṇ. Im ña ibar kajjitōk bwe ewōr jet iaan area kaṇ ilo aelōñ eṇ, eḷaptata jittak ke eḷap an dān uwe ilo jabdewōt iien ko me ej ḷap bōkā. Im bōlen ñan naaj bōlen kōṃṃane jet katak ko ñan aer naaj kōṃṃane bar seawall. En bōbōrae im kōjparokḷọk an ḷapḷọk jorrāān ijekein. Āliktata, Mr. Speaker, jidik wōt ña ikōṇaan kōjjeḷā ke airport eo ilo Wūjae kiiō eṃōj an bar itok juon report ke ebar kilōk. Im ikōṇaan bar karoñ council eo im ro acting mayor ro bwe ren kōṃṃane ijo kuṇaer ñan aer lale ijekaṇe me rej jañin dedeḷọk bwe en maroñ continue service ñan armej rein ad. Kar kar kajjitōk ko rein kab jidik kōjjeḷā. Koṃṃool Mr. Speaker. Koṃṃool tata Vice Speaker. Ri-kōbukak, jenaaj kile Minister Wilbur Heine. Ṃaanḷọk wōt. Kōṃṃool Mr. Speaker. Mr. Speaker, ṃokta jān aō kajjioñ uwaak kajjitōk ko reṃṃan jān Vice Speaker im ej kweilọk jān aelōñ in Wūjae. Ikōṇaan bar kwaḷọk aō kile im kautiej ñan aolep. Speaker, kaṃṃoolol Senator eo kōn jet concern ko reṃṃan ilo an wāween lelōñtak ta ko rej aikuj in bōk jikier eḷaññe kain jorrāān rūtōl kein rej waḷọk ikijjien jorrāān ko reidōñ. Āinwōt ilo an ṇo ko tare jikin jikier kab kōto ko. Im ikōṇaan karoñ kōj kajjojo āinwōt ad wōj meḷeḷe ke ilo opiij an disaster, ewōr juon opiij eo, im ekkā ad kijoñ pojak ṇae men kein, pedped ioon report ko rej itok jān Weather Service Bureau eo. Im Weather Service Bureau eo ej ṃōttan disaster committee eo. Im ebar lōñ doulul ko jet, opiij ko an kien rej ṃōttan opiij in an disaster me rekkar bwe ren pād ilo opiij in an disaster ñan jāmin jerbal kein rej jelōt jorrāān kein. Im jān iien ñan iien opiij an weather ej kijoñ letok naan in keeañ ñan opiij eo. Im opiij eo ej karoñ ro tōllọk er āinwōt public work, policeman ro, im local government ko, im ro tōllọk er ñan aer wōj pojak ṇae ṃae iien kein me men kein rej ḷōmṇak renaaj wanlōñtak ak waḷọk bōk jikier. Im ilo bar juon wāween ebōk jukjuk im pād in ad, ak kajjojo jukjuk im pād ñan ad jipañ doon ilo iien kein. Ñan ad meḷeḷe ke eḷak waḷọk ijekein jorrāān kein ilo ijekein me rej waḷọk ie, emaroñ ejjeḷọk armej, emaroñ lōñ armej. Im opiij an disaster enaaj aikuj in lōñ report ḷọk ñan e, bwe en maroñ in kōṃakūt jar kein me rej lolorjake ñe baj iaḷ men eo me ear jorrāān. Ekwe innām jukjuk im pād ko me rej ba ke ijin me elōñ jorrāān ie rej aikuj jouj im report tok. Bwe opiij eo ej pojak in naaj kōṃakūti kein jerbal kein ilo iien eo me eṃōkajtata. Im bar kakeememej kōjeañ jerbal ippān doon ilo wāween rūtōl kein. Āinwōt ad meḷeḷe, opiij an disaster make, im kien make, reban make, im Weather Bureau eo, reban make eddoik jorrāān kein. Ej bōk jukjuk im pād kein ñan aer wōj jerbal ippān doon, ekoba bar private sector im ro me remaroñ jipañ. Im kajjitōk eo in bwe jouj im kōnnaanōk doon ilo iien kein me eṃōkaj me jorrāān kein rej bōk jikier. Im ñan kajjitōk eo kijjien jorrāān ko me raar waḷọk ilo aelōñ eo juon adeañ, Wūjae. Ekwe, ij ḷōmṇak opiij an Chief Secretary ilo tōre in ej roñjake. Im ña ij kōnnaanōkḷọk er bwe ren maroñ bōk buñtōn ko reṃōkajtata. Koṃṃool, Mr. Speaker. Koṃṃool tata, koṃṃool tata, Minister. Ṃaanḷọk wōt, Minister Muller. Koṃṃool, Mr. Speaker, im pād wōt ilo aō kautiej eok. Etke in meḷeḷe reṃṃan āinwōt aṃ ej keememej, Mr. Speaker. Ña eo juon iar stuck ilo airport in raan eo juon, im ikar kōnono kōn men kein im iar kōrọọl wāween im tōtōptak. Im immediately call e minister in assistant, ejeḷā, bwe en kajjioñ in mobilize armej raṇe rej bōk eddoin disaster kein. Im kakkobaba aō ej eñin, bōlen jej aikuj joḷọk im dismantle e disaster committee ṇe im bar jitōñ jet. Iar jab lo mejān juon, juon iaer ej poub in tennis, ak ekilōk iaḷ. Ejjeḷọk equipment, ej kab itok waan NTA tokālik, waan local government. Bōlen ñe jet iaan minister raṇ ej pād ilo disaster committee bōlen ej eṃṃanḷọk. Bōlen kiiō jeḷak leḷọk privilege kaṇe ñan 24/7 aer kōjerbali wa kaṇe bwe rej ba rej pād ilo disaster committee, ak rej jab jādetok im lolorjake disaster kein. Bwe kakkobaba in, Mr. Speaker, koṃṃool. Koṃṃool tata, Minister. Vice Speaker, ṃaanḷọk. Kaṃṃoolol kōn uwaak ko reṃṃan im ña ij tōmak enaaj wōr oktakḷọk im wāween rappelḷọk ad naaj pojak ñan men kein. Im lukkuun ṃool eo ilo kar kōḷmānḷọkjeṇ aō ña men eo ij ba eo, bōlen communication ñan ad karoñ doon. Ijaje wōn ej ilo an itok kain jorrāān rot eo im ña ij errā ilo meḷeḷe ko ke ej aikuj in wōr juon eñṇe ñe bwe disaster group ren jeḷā ta eṇ rej pojak kōn men kein rej itok ilo jabdewōt iien remaroñ waḷọk ilo an oktak mejatoto kaṇe ilo ad meḷeḷe kaki. Ekwe, koṃṃool Mr. Speaker. Koṃṃool tata Vice Speaker. Ekwe, kiiō listing in ro raar kotak peier. Ñe ewōr eṇ ilikjab jāne, jouj im naaj kotak peim. Senator Alfred, Senator Reuben Zackhras, Senator Wase, Senator Pejāñ, Senator Note, Senator Madeline Zackhras, Senator Jibek Kabua, Senator Katie, Senator Lorak, Senator Selk. Wōnṃaanḷọk wōt, Senator Alfred. Koṃṃool Mr. Speaker, im koba wōt ilo kaṃṃoolol ko ad wōj kōn juon raan eṃṃan, rujḷọk in juon raan eṃṃan. Im barāinwōt ilo kautiej ko ad wōj ñan doon ilo jibboñōn in rainin. Kobatok irooj ro ad im armej, aolep armej in Ṃajeḷ. Bar rein me rej lale jerbal kein an Nitijeḷā ilo jibboñōn in rainin. Ewōr ruo arro kajjitōk Mr. Speaker, im kajjitōk eo eṃṃan, ikijjien report eo kōn nañinmej in leprosy ear waḷọk ilo jibboñōn in rainin jān Minister eo an ājmour. Kōṇaan kaṃṃoolol kōn report eo ekanooj in eṃṃan, im barāinwōt kōn package me epād iṃaan mejarro ilo jibboñōn in. Kajjitōk eo in ikijjien ad wōj meḷeḷe ke nañinmej in ej juon nañinmej eo me ekapopo. Im ilo report ṇe ej waḷọk kōn ta ko ak bōran ro me eṃōj aer bōk nañinmej in jān iiō ṇe 2010 tok ñan kar iiō jeṃḷọkḷọk, 2014. Ilo kōtaan in 2010 kab 14, ilo an waḷọk nōṃba kaṇe ilo kajjojo aelōñ. Kajjitōk eo aō, jemaroñ ke jeḷā ewōr ke wāween eo ministry eo ej kajjioñ in trace ak lale wāween an diwōj deḷọñ armej ikōtaan aelōñ kein ñan doon bwe jen jeḷā armej rein me rebōk nañinmej in rej pād ia. Im ñan aer wōnṃaanḷọk wōt im treat er, leḷọk uno ko eḷaññe ej juon men in aikuj. Im remour ke jet kaṇe nōṃba jeṇ ilo report ṇe ña ij loe ke ālikin jet iiō, jen ba jān iiō ko ruo ak jilu iṃaan, jān 2010 eo. Jet kaṇe nōṃba rej jab waḷọk meḷeḷein bōlen emour armej rein ke ij jab jeḷā, ñe jemaroñ in bōk jidik meḷeḷe jān ippān minister eo ak ministry eo tōllọkin. Kajjitōk eo arro ṃaan in. Kein kajuon. Kajjitōk eo kein karuo, Mr. Speaker, ej jelōt jerbal in repair ko eḷaptata ñan iṃōn jikuuḷ ko kab ṃōn taktō ko ad. Jino jān iiō ṇe kar 2013. Āinwōt an bar waḷọk ilo report kaṇe an Ministry eo an Public Works. Im kajjitōk eo aō ikijjien men in, jepeḷ tok ia ikijjien repair kein? Ilo kōmmeḷeḷe kaṇe ilo report ṇe me ear tōmak ear waḷọk, ejjeḷọk date ilo report ṇe. Ak kōnke ej kwaḷọk kōn ta ko me ren kar kōṃṃan ilo 2013 liktak ñan iiō in 2015. Ej kwaḷọk kōn jikuuḷ ta ko, aelōñ ko en kar kōṃṃan jerbal in repair im renovation. Juon iaan jerbal kein ej kwaḷọk kōn fixing up roof ñan kōṃṃane tulōñ ko an ṃōko. Elōñ eṃ ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ikijjien jerbal in repair kab renovation. Ṃōkein rej etal wōt ñan rainin. Im kajjitōk eo aō, jepeḷ tok ia ikijjien, emaroñ ke itok juon update ikijjien report in? Etan kar kajjitōk ko ikar kōṇaan liṃaantak kōnke, ak ijab maroñ in kar liṃaantak bwe ear jako ministry eo tōllọkin. Ak jemeḷeḷe, ij tōmak ewōr meḷeḷe ko jān ippān ro jet uwaan cabinet. Āinwōt ad jeḷā bar juon report ej waḷọk ilo communication ṇe rainin ikijjien recommendation kaṇ ñan kōṃṃane jerbal ko ilo kile. Im kiiō bar jet kaṇe jerbal rej itok im wanlōñwaj ioon Jaijerbal kaṇe wōt me ikijjien kōṃanṃanḷọk ṃōkaṇe. Ekwe, kar kajjitōk ko arro kein ilo jibboñōn rainin, Mr. Speaker, kwō naaj ṃool. Ṃoktata Senator, ewōr ke uwaak ñan kajjitōk ko ruo? Ṃaanḷọk wōt, Minister Muller, Minister eo an Jikin Ājmour. Kwō ṃool Mr. Speaker, pād wōt ilo aō kautiej eo. Im kautiej im kaṃṃoolol kajjitōk ear itok jān Senator eo ej jān aelōñ in Aeluk. Ilo an kajjioñ in bōk meḷeḷe ikijjien report in ad kōn nañinmej in leprosy. Im ilo tuḷaḷ in report ṇe ej kwaḷọk ke kar jān iiō ṇe 2010 ñan 2014 kar wōr 541 case in leprosy. Im jān 541 case ear ṃōj aer complete im jako aer nañinmej 403. 403 armej ear complete treatment ko aer. 47 case raar default. Meḷeḷein ñe raar jab bōlen eṃṃakūt ñan bar jet aelōñ ilowaan Ṃajeḷ in, ekwe eṃōj aer eṃṃakūt ñan Amerika kaṇe im ijekaṇe jet. Im ej kalikkar ke ej wōr wōt ad jerbal ikijjien wāween in. Bar juon wāween ikōṇaan bwe jañin bar meḷeḷe kake bwe jet iaan rein me rej bōk nañinmej kein ejjab leprosy wōt ak bar kain nañinmej ke jet me, āinwōt elōñ iien jej jab kōṇaan bwe public en jeḷā kaki. Rej, āinwōt ṃoktata raar ban itok ñan hospital bwe rej jab baj kōṇaan bwe armej ren jeḷā ke rej bōk nañinmej kein. Im ruo rej kotok kotak jān nurse ro ad rej jibadekḷọk er. Im kar juon ḷōmṇak ear jiktok ippān ri-jerbal ro bwe ren kemenwiaik ruo wa. Juon car ilo Mājro in. Juon car im juon pickup. Koṃ naaj lale wa kein ruo wa rekilmeej color kein aer. Im window ko aer rej 100% tinted. Bwe jab lo armej ren lowaan wa kein. Ak elōñ seal in kien, im elōñ license plate in kien. Im kar wāween jaar kajjitōk ñe jemaroñ kōṃṃane ilo ad rupe kien ko an public safety. Kōn ke jen maroñ in jibadekḷọk armej rein ilo ṃōko iṃweer. Im jet iien ñe ekkar bwe jen ektake tok er ñan hospital eo, ejjab in raan, a in boñ. Im ilo weekend bwe rej jab kōṇaan itok. Ak wāween dein am kajjioñ in tōpar armej rein. Ak ejjab juon jerbal eo epidodo bwe nañinmej kein, kein kajuon rekappopo, kein karuo āinwōt kar ñan ṃanit kein ad rej ad kajjookok ilo jet wāween. Im jej kajjioñ joñan ad maroñ. Iṃōṇōṇō in ba ñan kōjeañ ilo Nitijeḷā in ke nurse ro ad ilo public health im ro jet, ejjab jeṃḷọk aer outreach tok ñan ijekā me rej roñ ke ewōr individual ak family ko me rej wōr kain nañinmej kein im jibadekḷọk er, rej jab kōttar aer itok ak rej jibadekḷọk er. Ejjab ilo Mājro in wōt ak barāinwōt ilo outer island ilo aer kōṇaan etal ilo ājmour kab ilo baḷuun ko ñan jibadekḷọk er. Im ijaje uwaake kajjitōk ko an senator eo ak ej wōr wōt case jej etale im rej itok wōt ñan hospital ilo wa kein. Kar jinoin jeḷak jilkinḷọk regular wa ko an hospital rej jab kōṇaan uwe ie. Im jemeḷeḷe ke bōlen jet kein kain rej juṃae ṃanit ko ad im kain kein jān ad wōj relationship kein ad. Ak ilo tukadu in ej wōnṃaanḷọk wōt jerbal kein, Mr. Speaker, im ñe ebar wōr update jenaaj bar report tok. Ijaje uwaake kajjitōk eo an senator eo ak koṃṃool Speaker. Koṃṃool Minister, ewōr ke bar uwaak ñan kajjitōk eo juon? Wōnṃaanḷọk wōt, Minister Hilda Heine, Minister an Jeḷāḷọkjeṇ. Koṃṃool Speaker, koṃṃool bar juon alen. Kautiej kajjitōk eo ear itok jān ri-kweilọk eo jān Aeluk. Juon kajjitōk eo eṃṃan im juon eo me bar ña āinwōt Minister eo an Education eḷap aō bar abṇōṇō kake ikijjien renovation kein an jikuuḷ. Āinwōt ad meḷeḷe, eṃōj ad kar kōṃṃani report ko ilo raan ko rej mootḷọk ilo kweilọk ko ṃaantak an Nitijeḷā ikijjien an kar bōjrak aolep jerbal in renovation im kab new construction ñan jikuuḷ ekkar ñan kar aikuj eo ñan kakajoorḷọk PMU eo. Im ilo tōre in ejjañin lukkuun dedeḷọk jerbal kein, jemeḷeḷe ke ewōr karōk ko ñan Board of PECA bwe en jipañ im kakajoorḷọk jerbal kein an PMU ak ro rej jerbal ijeṇ ak rej jañin on board. jerbal ko ñan contract er ilo jeḷā eo aō rej ṃadṃōd wōt. Im iien eo enaaj dedeḷọk im come on board PECA, ekwe bōlen jerbal in renovation kein renaaj eṃṃakūt. Im jab ruo ṃōj bwe āindein jejeḷā ke ewōr jilu iiō ejjañin eṃṃan kōṃṃan renovation kein. Jej kōjatdikdik ke bōlen renaaj jino bōk jikier jān iiō in im wōnṃaanḷọk. Ak report eo me ear ajeeded ikijjien renovation ñan kajjojo jikuuḷ ñan 2013, 14 im 15 rej pād wōt ilo eḷmān wōt ilo tōre in. Koṃṃool Speaker. Koṃṃool tata Minister. Senator Alfred. Eṃṃan, kwō bar eṃṃool Mister Speaker im kōṇaan kaṃṃoolol Minister ro kōn uwaak ko aer. Ikijjien kajjitōk eo me ej jelōt jikin ājmour eo, inaaj, ej wōr wōt jet aō kajjitōk inaaj bōlen ilọk ñan aō lukkuun bōk in more detail. Ak ikijjien uwaak ko kōn rej itok jān Minister eo an jikin jeḷāḷọkjeṇ. Ilowaan iiō kein jilu ñe imaroñ kōṃṃane juon eo aō kakkobaba ñan men. Ilo an jañin jino jerbal, kōṃṃani jerbal kein kōn meḷeḷe ko me rej itok kiiō. Ewōr tarrin jete jān ej pād wōt jeṇe kiiō ñan kōṃṃane aolepen jerbal in renovate kein, men kein me rej jañin kar bōk jikier, ñe jemaroñ bōk meḷeḷe. Koṃṃool Speaker. Wōnṃaanḷọk wōt, Minister Heine. Hilda Heine. Koṃṃool Speaker. Kaṃṃoolol follow up eo. Im juon kajjitōk eo eṃṃan, ejjeḷọk nōṃba iṃaan mejaije, ak ij keememejḷọk ke estimate ko ekar kepaak 9 million ilo juon iiō ñan renovation. Im ke jilu ṇe iiō, ebwe ad maroñ kooḷḷọk im jeḷā bōlen estimate in amount in me ej available kiiō ñan renovation kab new construction. Koṃṃool. Koṃṃool tata Minister. Jān ej kile kiiō Senator Ruben Zackhras. Wōnṃaanḷọk wōt kōn kajjitōk ko aṃ. Koṃṃool, Mister Speaker. Ṃoktata ikōṇaan bar kile im likūt aō kaṃṃoolol Anij ilo rainin kōn jouj im eṃṃan eo an ñan kōj. Im āinwōt ire ilo protocol eo an Minister eo an Health, kile eok Mister Speaker, im Mister President, im Vice Speaker, im rein uwaan cabinet eo an President, im rein uwaan Nitijeḷā in, irooj ro im lerooj ro, ekoba honor eo ilo ṃweo iṃweer. Im irooj ro jabdewōt, ijoko jabdewōt ilo Ṃajeḷ in kab ilikin Ṃajeḷ in. Im āliktata armej ro an Nitijeḷā in im jebar utiej bwe jet iaer rej pād ijin ilo jibboñōn in rainin. Mister Speaker, kajjitōk ṃoktata, eḷaññe kwōnaaj jouj im door kōjro ṇae ilo jerbal ko jabdewōt, kōnke eban bōlen ewōr jet kōḷmānḷọkjeṇ kōṇaan baj likūti ilo floor in an Nitijeḷā. Ak kajjitōk eo ṃoktata, Mister Speaker, jaar eṃṃan aō bwebweḷen ejako Minister an Public Work ak enaaj bwe an Minister in bar tilmaakeḷọk kajjitōk in ñan e. Im ejjab men in wōt aer ñe jej aikuj jeḷā aolep bwe collective responsibility. Ak kajjitōk aō ej ikijjien program eo an AIP ñan outer island. Kōnke jaar jeḷā ilo iiō ko ḷọk ke ālikin wōt an dedeḷọk airport e, extension eṇ, innām remaroñ in lale kiiō outer island. Āinwōt ad kar roñ ilo jet iaan naan ko ilo raan ko ḷọk, jet ijoko me remaroñ in qualify ej Aelōñḷapḷap kab Jālwōj. Ke kajjitōk in enañin lōñ ke follow up ikijjien AIP program in kab ñāāt enañin ke bar lōñ bar response jān program in. Kajjitōk eo kein karuo, iar bar lelōñtak bōlen jidik ilo raan eo inne, ak ej ikijjien kōppojak ñan election in. Minister eo an Health ear bar letok juon an ḷōmṇak im eṃṃan bwe jen kōbar jijet ippān doon im lale. Im lale ewi in eṃṃan. Ak ewōr juon date rej ba tok ke emaroñ available listing eo. En itok ṃōk juon report ñan Nitijeḷā in in black and white. When, im ke ej ruṃwij im bōk joñan to in, why, bwe en baj eṃṃan adwōj ḷōmṇak. Ak national election is a serious matter. Kōnke men eo ej ejaake juon kien ej eñin. Jej roñ ke reḷak kar reshuffle army bwe ren jipañ ilo opiij in, jet rej jaje type. Eṃṃan ej ba jabun ko rein rej kōjerbal ruo wōt ad iba tak, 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 tak. Im emaroñ in bōlen. Ak minister in emaroñ etale. Emaroñ etale im karoñtok Nitijeḷā in bwe eḷaññe men ko rej kōṃṃan ruṃwij kein, ekwe ren bar pipap. Ak ej ṃōttan ijoko me activity ko me Nitijeḷā in ear kōjenolọk ṃani in advance bwe ren jino kōppojak. Kiiō enaaj itok, ñāāt eo enaaj available, date eo, im etke ej maroñ in ruṃwij ñan joñan in. Im kab bar kajjitōk eo en ij jubi ippān doon, ak juon wōt kajjitōk. Ñe emaroñ itok policy kein. Ñe iar bar kajjitōk in ak en itok ñan ippād bwe jen baj jeḷā im meḷeḷe im kōṃṃan ad comments ñe jekōṇaan bwe en wōr oktak. Im jejeḷā eṃōj an eḷḷā juon kakien kiiō bwe en kōṃṃane raan in election ṇe national holiday. Joñan an Nitijeḷā in lukkuun serious kōn men in kōnke eḷaññe ejjab kāālōt ṇe eban juon kien. Ekwe inaaj bar wōnṃaanḷọk wōt ilo jerbal ko jabdewōt, Mister Speaker, inaaj bōjrak ijeṇ. Koṃṃool. Tata, Senator, kōn kajjitōk ko aṃ, ewōr ke uwaak ñan kajjitōk ko? Jenaaj kile Minister an Internal Affairs, Minister David Kabua. Koṃṃool, Mister Speaker. Āinwōt ilo aō kile im kautiej eok ñan eok im Vice Speaker im aolep President im member ro an Cabinet im Senator rein, irooj ro ad, aolep rein ilowaan ṃwiin im aolep armej in Ṃajeḷ. Kaṃṃoolol Senator Reuben Zackharias kōn kajjitōk in an ikijjien an kijerjer bwe en tōpraktok jerbal kein ikijjien election. Im eṃṃan bwe Ministry an IA ij tōmak rej roñjake kweilọk kein an Nitijeḷā aolep iien im opiij in ak division in ilo electoral rej bōlen bar roñjake wōt ilo aer wōnṃaanḷọk kōn jerbal kein meñe ej ilo ak ej wōnṃaanḷọk wōt. Im kajjitōk eo ikijjien ñāāt in enaaj itok, Mister Speaker, elukkuun bwe an pen aō letok juon exact date. Kōnke ilo tōre in ke men ko rej bwe an slow kōṃadṃōdi ikijjien aer kajjioñ compile aolep information kein ikijjien an ḷap an lōñ armej kiiō im eḷak itok bwijin petition ke ak men ko raar file e, ebooḷ etan armej ilo jen ba raar jeje ke rej register in vote ilo juon aelōñ ak rebar waḷọk wōt ilo bar jet jikin. Eṃōj elukkuun pen aer, jen ba ejjab pen ak ebwe an slow aer juon jerbal ebwe an slow ikijjien aer kajjioñ in lale ia e me armej ej kartata bwe en cast e vote an ie. Bwe ebwe an lōñ āt ko rej waḷọk im eḷap jān juon alen aer waḷọk. Im āinwōt aō kar ba, raar ba, kar meḷeḷe iar bōk āliktata, raar kar jeṃḷọkun ḷọk ak ilo allōñ in March, Ak ij tōmak men kein renaaj itok ṃokta jān bōlen March im ikōṇaan joḷọk bōd ippān Senator in, ñe ij jab maroñ in letok juon exact date ñan an naaj itaaktok men kein ilo black and white ñan ṃaan mejān ri-kweilọk rein ilo Nitijeḷā. Im ij jab kōṇaan kōṃṃan kalliṃur bwe aolep iien rekōṇaan rup kalliṃur, ñe jej kōṃṃan kalliṃur im ba inaaj bōktok raan eo im ḷak lale ejjab jāde. Ak jouj im ṃan wōt ṃōṃōṇe, Senator, bwe ṃōttan jidik, imaroñ ba ke ṃōttan jidik rej tōpraktok men kein. Im koba naaj bōlen bar policy in kwōj kajjitōk kake. Koṃṃool, Mr. Speaker. Tata Minister, ke bar uwaak ñan kajjitōk eo jān, wōnṃaanḷọk wōt Minister Miller. Koṃṃool Mr. Speaker, kaṃṃoolol Minister eo an TNC kōn an letok green light eo bwe ña in wōnṃaanḷọk im bōk jidik kuṇaō ilo kajjitōk eo an Senator eo utiej ikijjien project eo an AIP. Ewōr jidik bōrarin meḷeḷe ije, Mr. Speaker, āinwōt ke kōjro ar bar jipañ loloodjake project in bwe en bar jerkakūllōñtak. Im ilo ṃool ilo tukadu in, project in ilo airport eo in Mājro ej jañin dedeḷọk. Eṃool eṃōj phase 1, 2 me rilik. Ak koṃ naaj loe equipment kaṇ wōj im activity kaṇ ilo JRR. Rej wōnṃaanḷọk wōt, ej jañin jeṃḷọk project in an AIP. Ak kalliṃur aer ñe enaaj jeṃḷọk, innām renaaj ṃōṇōṇō in entertain e kajjitōk ko aer kab ḷōmṇak ko ikijjien airport ko ilo outer island. Koṃṃool, Mr. Speaker. Koṃṃool tata Minister. Wōnṃaanḷọk wōt Senator Ruben Zackhras. Koṃṃool, Mr. Speaker. Im aikuj bwe ña in kaṃṃoolol kōn uwaak ko reṃṃan an minister rein ruo. Im bar kajjitōk ippān minister in an IA bwe ren ṃōk lukkuun in check e ṃōk system eṇ ak program eṇ rej kōjerbale ke ewōr jet program ko ṇe jewōta ekwaḷọk aolep armej ro me rej duplicate. Ak enaaj bōlen men ko rej kōṃṃan ruṃwij kein im jen reñan ṃōk bar etale bwe ñan joñan in ke ebwe an tok. Koṃṃool. Koṃṃool tata Senator. Jān ij kile kiiō Senator Wasi. Ṃaanḷọk wōt kōn kajjitōk ko aṃ. Koṃṃool, Mr. Speaker. Im kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ kōn juon raan eṃṃan kab mour ejmour kab kōjeraaṃṃan kein wōj itok ñan kōj wōj armej in Ṃajeḷ. Lewōj ṃōk juon aō kile eok, Mr. Speaker, Mr. President, Mr. Vice Speaker. Ri-kweilọk rein wōj ṃōttadjeañ kab tata irooj ro ad, armej ro ṃōttad im jej jijetḷọk aer rein eo an ṃwiin. Ij jilu kajjitōk, Mr. Speaker. Im nana bwe jet iaan kajjitōk in rej follow up im kapañ kajjitōk ko ad jet rekāāl. Ak imaroñ ke bar follow up? Bar Senator, ta Minister eo kwōn kaalikkar kwōj jab kūr Speaker kwōn kwaḷọk ñe elōñ aṃ point. Bwe iban kile eok ñe ak ñe aṃ interrupt e bar jet. Wōnṃaanḷọk wōt. Maroñ ke kajjitōk bwe Senator in en bar kaḷapḷọk ainikien bwe ña ijar roñroñ. Koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool tata Minister. Wōnṃaanḷọk wōt Senator Wasi. Koṃṃool, Mr. Speaker, inaaj kaḷapḷọk ṃool ke kōjeañ aikuj retire ilo Nitijeḷā in ñe jej roñroñ men. Mr. Speaker, ij ba jilu aō kajjitōk. Im ijoke ṃokta jān aō kōṃṃan aō kajjitōk, kwōmaroñ ke kab letok jidik aō iien ilo jerbal ko jabdewōt. Kajjitōk eo ṃokta ej follow up, im āinwōt aō ba jet iaan follow up kein rekapañ kajjitōk ko jet me jekōṇaan kajjitōk, ak imaroñ ke bar follow up ṃōk kōn copy in legal opinion ko an AG eṇ ikijjien jibadbad kaṇe an MIMRA, kōttōpar kaṇe ilo section kaṇe an, provision kaṇe, im section kaṇe ilo payments out of the fund. Kōn eḷaññe MIMRA emaroñ juon, erom juon loan institution. Kein karuo, Ikōṇaan ṃokta jān aō kōṃṃan kajjitōk ruo im jilu. Ekwe ikōṇaan kōjeraaṃṃan Ministry of Health im aolep ro renaaj bōk kuṇaer ilo raan in aorōk kōjwōj ijin jiṃor observe. Ak āinwōt ke Minister an Justice ear ba ejjab roñ aō kōnnaan, ekwe ikōṇaan kaḷapḷọk ilo kajjitōk ruo im jilu. Ewōr jete ri kāāl ilo policeman im jete ro me raar bōk ikijjien vacancy jerbal kein aer, budget ear itok jān ia, im ear wōr ke announcement equal opportunity ñan aolep armej rein, Mājro in enañin emootḷọk jān 30,000 armej. Ewōr ke equal opportunity āinwōt ke aolep baaṃle ilo Mājro kein rej aikuj job. Aolep rej taxpayer. Im aikuj wōr equal opportunity ñan er. Im ewōr ke educational ñan qualification requirement. Kajjitōk in Mr. Speaker bwe ñan rainin ebooḷ ro rej complain kōn report kōn accident bwe emaroñ juon iiō in insurance, ak ruo iiō in accident report, ekwe iñak enaaj emān claim. Bōlen men kein rej itok ilo requirement ñan an ejjeḷọk standard ilo recruitment. Im kajjitōk eo kein kajilu ej ñan wōt Minister an Justice bwe ejjab roñ. Ekwe ṃan iiō jān Australia me enañin 100,000 ñan kar ḷoortok restructure eo. Epād ia ṃan in me ej ṃōttan wōt grant ko ikijjien uniform ko, shoes ko, equipment ko, im ñan kar kōṃanṃanḷọk laḷ kalbuuj eṇ im opiij kaṇ an ṃōn policeman. Ñan address e problem eo, eḷaptata problem eo ikijjien kalbuuj kōrā, bwe rainin rej house arrest wōt. Ekwe ikōṇaan kajjitōk ṃōk men kein rej pād ia im ewi jekjek er. Koṃṃool Mr. Speaker. Ṃoktata Senator, ewōr ke uwaak ñan kajjitōk ko jilu? Koṃṃool Mr. Speaker. Wōnṃaanḷọk wōt, Minister Morris. Koṃṃool Mr. Speaker. Kōn jet kein kajjitōk rekanooj jeḷā bwe rej aikuj eṃṃan. Im ṃokta inaaj uwaak ṃokta jān jino jān Lọkan. Jāān eo me ear itok jān Australia, jāān in ña ij jañin lo kab ij jañin lo jenkwan eltan neen kab eltan pein iṃaan aō iaḷ. Ñe likao ro rejjab kaalikkar tok ñan ña, inaaj rọọl in kajjitōk ippāer im itok ilju. Bōlen minister in ear jeḷā bwe raar jaje im jilkintok ñan e, ej likūt ṇa ia bwe in maroñ itōn loe. Kein karuo, eṃōj aō kar ba inne, bōlen ear jako jān jikin jijet iaan bwe ikar jino kwaḷọk kōn aolep ri jerbal ro raar jerbal im men, inaaj bōktok juon pepa ñan e bwe en riiti. Im ekanooj eddo men in ba naan in elukkuun juon naan kadik jerọwiwi aō roñjake Mr. Speaker kōn ba rejjab qualify. Bwe elōñ raar jab qualify rej pād ilo ḷoor rainin, joñan rej jeje pepa ak ear likūti ṇa ijin. Im inaaj bar bōktok men kein, koṃṃool Mr. Speaker. Im armej ro me ej kōnnaan kaki im ej ba iar likūti ṇa ijin, ekwe iar kajjitōk ñan cabinet bwe eḷap aō aikuj ri jerbal bwe elukkuun ejabwe armej ñan jerbal. Men eo iar likūti ejabwe kōn joñan lōñḷọk in armej in population in ijin im kab crime kein rej eddek. Joñan ko raar waḷọk ilo iiō ko ḷọk relukkuun jabwe. Im iar kalōñḷọk kōn 13. Im ekkā wōt armej in Mājro. Mr. Speaker, ewōr ri Jālwōj ak ñan kain ṇe karpen. Ak elōñ ñan Wōjjā, im iar bar ālimi elōñ ñan Ebeye. Im eḷaptata ñan Tiuti im Laura. Im inaaj lukkuun letok ilo black and white bwe in lale. Ak ñe jāān eo ej ba kake, ij jañin lo footprint eo an kab an nañin im jenkwan. Men eo imeḷeḷe kake, commissioner ear letok ñan ña ke ijaje eo an kar makonḷọk. Im inaaj bar etal in kajjitōk bwe eḷap aikuji. Ak ñan kalbuuj ikijjien kōrā, enaaj kein kajuon an kalbuuj ekkal kiiō, Mr. Speaker. Ilo Wilkaen kōnke land problem, ejjab land problem dispute eṃṃan, ak kōnke armej remijak ijoko kalbuuj rej pād ie, community ko im jej ja likūt ṇa ije kōn joñan eṇ eṃōj an itok jān ROC 200,000 taḷa. Im eruṃwij Public Works ḷeo Melbourne eto an pād ilo Philippines bwe en kar jino ekkal kiiō kalbuuj eṇ an kōrā im kakōṃanṃanḷọk. Ñe koṃ naaj itok im pād ilju jota, koṃ naaj lo ej joñan deteriorate ṃan kalbuuj eṇ. Unin aō kar likūt pād eṇ ilju jota, koṃ itōn pād im diwōj deḷọñ im lale etke ear ejjeḷọk budget kake. Koṃṃool. Kakkobaba, Mister Speaker. Koṃṃool tata, Minister. Jān ij kile wōt Minister, joḷọk bōd, Senator Wase, ṃaanḷọk wōt kōn kakkobaba. Koṃṃool wōt, koṃṃool Mister Speaker, ak jān in ij kōnono kake ej jān in kar itaaktok jān Australia, epojak in kar itaaktok. Ñe jaar ḷoori understanding ko jaar karōk ippān Police Department eṇ an Australia. Ak ij kōṇaan wōt follow up ikijjien wōt ejja ri-jerbal raṇe me jaar hire er tak wōt. Jemaroñ ke ṃōk naaj bōk copy in employment announcement ko bwe aolep armej ren kar apply ñan position kein? Koṃṃool, Mister Speaker. Koṃṃool tata, Senator. Mister President, wōnṃaanḷọk. Koṃṃool, Mister Speaker. Mister Speaker, eto aō pād ilo government, im ikar bar Minister in Justice juon iien ak juon men ej kar bōlen lukkuun baj alikkar ilo āinwōt ad meḷeḷe, policeman rej jenolọk āinwōt bar transportation jān PSC. Im aolepen iiō ko ṃaantak ij jañin baj roñ advertisement ñan job ilo policeman, jet ekkar jeḷak in bwe ke policeman raṇe armej, im bōlen naaj juon in kiiō, bōlen juon in standard, elōñ jet agency ko an government, im barāinwōt agency ko SOE ko, jej jab bar roñjake announcement. Ak ebar lōñ rej job. Bōlen juon in men jej kōṃṃane bwe jen kōṃṃan kajjien kakien kaṇe ikijjien equal opportunity. Aolep ro rej bōk aer ṃani jān kien SOE government, ren kōpeḷḷọk opportunity ñan armej ilo aer ennọọji job kein. Im bōlen jān kiiō im etal, jen kakeñeñ men in im jab baj aer tak wōt. Elōñ ro rekōṇaan job. Ña ij kile kajjitōk in kōn aorōk in an, ak ij bar kile ke ekar bar lōñ rōḷọk ilo iiō ko ṃaantak kōn wāween in. Point in clarification, Mister Speaker. Mister President. Clarification ilo wāween rot, Senator? Kōmeḷeḷe ke aolepen position ko raar waḷọk ilo iiō ḷọk raar announce aolep, raar kōṃṃan action im iar kōrọọl im ba announce position. Im ro renaaj qualify meet e, ekwe renaaj, ak ekar wōr announcement. Koṃṃool. Koṃṃool, Senator. Jān ij kile kiiō. Im bar follow up jidik. Juon follow up, Senator Note. Ej ikijjien wōt qualification kaṇe an police, keememej tōre eo kwōj Minister in Justice kwaar require bwe aolep ren high school graduate im wanlōñḷọk. Im ijaje ekar tok jān kain meḷeḷe. Koṃṃool wōt. Senator, Minister Morris, ṃaanḷọk wōt. Eṃṃan kajjitōk kein eḷap an ri. Ak kōnke ibar itok im loe ke iḷak itok ñan ijeṇ, Mister Speaker, eṃōj an line up armej im raar jerbal juon iiō iṃaanḷọk im volunteer ak rej jab kōḷḷā ak rej jerbal. Im iar kanooj ilbōk. Im ekkar ñan meḷeḷe ko aō, im men in kein raar kōṃṃan jān ijaje wōn iṃaanḷọk. Ijaje kōrkwe bōlen ar jab, ak ij ban jeḷā. Ak Mister Speaker, ekar āindein. Ekar āindein ejjab ippān ri jerbal ro, ak kwōjeḷā iien eo eoktak kōnke armej eo ej bōk eddo ijeṇ, ej public service eo ekkā tata ak ej lawyer, ej minister eo. Joñan emaroñ ba, Commissioner, kwōj fire with or without notice or without cause. Emaroñ in ippān ijaje wōn eṇ ear kōṃṃane kakien, ej kajoor. Point of order ṃōk jidik, Mister Speaker. Koṃṃool tata. Jān ij kile kiiō. Senator Bejang. Or. Wōnṃaanḷọk wōt, Senator Pejāñ, ilo kajjitōk ko aṃ. Speaker, koṃṃool. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij. Pād wōt ilo aō kile im kautiej jikin pepe in. Kile eok Mister Speaker, Vice Speaker, Mister President, irooj ro iṃweiṃweier kab irooj ro ipeḷaakin Ṃajeḷ. Rein. Senator rein ṃōtta ro kab koba aolep armej in Ṃajeḷ. Ruo arro kajjitōk jāne, Mister Speaker. Bwe kwōn kab likūt kōjro ilo pepe ko jabdewōt. Kajjitōk ṇe arro kiiō ej āinwōt bōk jidik meḷeḷe ikijjien ñe kwōj jab travel ippān, ak ilo jerbal ko an government, elōñ ke aṃ ṃaan peiṃ ak joortoklik. Emaroñ uwaak kajjitōk in. Koṃṃool Speaker. Koṃṃool tata Senator, ewōr ke uwaak ñan kajjitōk in? Senator, kwōmaroñ ke bar kōmeḷeḷeḷọk jidik kajjitōk eo, wōn eo travel? Speaker, koṃṃool. Kajjitōk eo ej ba ñe kwōj travel, kōn jerbal ko an government, ak ilo travel ko an president, ewōr ke aṃ per diem, ak ewōr ke jabdewōt ṃaan peiṃ ñan aṃ? Koṃṃool Speaker. Koṃṃool tata Senator, im inaaj leḷọk ñan Minister an Finance, Minister Edding, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool, Mister Speaker, im kautiej aolep bar juon alen. Mister Speaker, elōñ jet travel ko, ro jet rej bōk eddoin. Ak elōñ jet travel ko me kien ej bōk eddoin, im ñe travel kaṇe me kien ej bōk eddoier, jej leḷọk per diem ñe eḷapḷọk jān juon raan in an traveler rein, ak rein rej ekkāke pād ijoko rej etal ñan e. Im kōn wūn ko an kien. Im barāinwōt, ñe baj minister ro elōñ representation money ej barāinwōt ilọk ñan er, ñan ṃaan peier. Im ebar wōt jet money ko, āinwōt money in kake aikuj ko aer ikijjien communication. Im barāinwōt clothing, juon alen ilo 2 iiō, ej barāinwōt etal money. Ñan ijekein me ej aikuj in oktakḷọk wāween aer pojak, ñe baj ba trip kein ḷọk ñan Washington DC, kwōj aikuj kōkōṇak suit aolep raan ilo aolepen kweilọk ko aṃ, ej etal clothing allowance. Ak ñe ijekā jet me eṃōḷo weather ko ie, jej barāinwōt leḷọk clothing allowance. Ak aet, travel an government, ekkar ñan ia eo kwōj ilọk ñan e kab kōn wūn rot, ej etal ṃaan peier. Ijellọkin per diem ko aer. Koṃṃool, Mister Speaker. Koṃṃool tata Minister, Senator Pejāñ. Wōnṃaanḷọk wōt. Speaker, koṃṃool, ña ij kaṃṃoolol Minister eo kōn uwaak ko an reṃṃan, ak ña iar etal ippān President ḷọk ñan Taiwan. Kōn ejjeḷọk jabdewōt. Speaker, koṃṃool. Koṃṃool tata Senator, Mister President. Iññā, koṃṃool Speaker, iar bar kōnono jidik ippān Senator eo kōn wāween in bwe ej kab kajjitōk ippa ilo raan ko ḷọk. Im jabdewōt, kōnke bōlen iien eo ear itok, aikuj eo ñan an travel, Ear bōlen jilimkij, ear bōlen jilimkij ñan an kar opiij in an Speaker lale jabdewōt ṃaan pein, kain eo stipend bwe aolep expense rej cover jān kar government eo an Taiwan. Ak bōlen ijo enaaj kar aikuj an bōd team ṇa ie ilo Hawaii ilo kōtaan eo. Im ij baj lale raan ko. Kab naaj bōlen ta stipend bajjek ke, ak ekar cover aolep expense ilo trip eo. Ak ear itok āinwōt juon eo me ej member in parliament, āinwōt ñan an itōn bar lale jerbal ko jej kōṃṃani ippān government eo ṃōttad juon. Im ej juon kar utiej bwe ear maroñ in itok im karuon ilo trip in. Im kōmro bar jerbale ṃōk ta ko me ikijjien kar ṃakūtkūt in an ñe jej likjab ñan e. Im an bar kaṃṃoolol bwe bar kakeememej bwe kōn an ḷap ad po bwe etal im ak iar ba en kar baj ilọk ñan opiij eṇ amro im lale kōnono ippān ri-jerbal raṇ. Eṃṃan jenaaj lale ṃōk men kein. Koṃṃool tata, Mr. President. Jān ij kile kiiō Senator Note. Kajjitōk ko aṃ. Privilege ri ijo, Speaker. Privilege. Privilege, Senator Alfred. Ṃool, Mr. Speaker, ñan kakkije wōt ṃōk emaroñ bōlen 1 ak 2 minute. Nitijeḷā ej kakkije jidik. Ikōṇaan kwaḷọk ilo kakkije eo kiiō, President Loeak ear raise juon point kain ḷap an aorōk bwe jen jab hire armej ro nukwid ñan government im position ko ilo jabdewōt jikin jerbal ilo government. Ña ij errā ippān ilo men in ak kajjitōk ko aō, Mr. Speaker, ijoke ṃokta ikōṇaan kaṃṃoolol bar juon alen kōn men otemjej mour ej mour eḷaptata kab kile ko ad wōj ñan doon irooj ro ad ri tōl rein ilo government in im armej in Ṃajeḷ im rūkaki ro jemed ilo eklejia ko kajjojo. Kajjitōk ko aō ej ikijjien report ko rekōn itok im jet iaer jej ṇa etan economic outlook. Im ekkā aer itok ilo budget eo, global budget eo an aelōñ kein, ko me rej kwaḷọk jejekin eddekḷọk, elōñ eddekḷọk, ak jab eddekḷọk an economy eo ad. Im kōnke eto aō jañin bar lolo, ikōṇaan kajjitōk ke etke jej jab kōṃṃan report kein rej itōn jipañ kōj ilo ad kajjioñ in pukot wāween ko reṃṃanḷọk im kakajoorḷọk economy im ājmour jeḷāḷọkjeṇ ilo aelōñ kein. Im jemaroñ kajjitōk bwe en bar jino itok report kein im bōlen ippān report in, ippān kajjitōk in, ej function wōt ke opiij eo an EPSO bwe bar to ad jañin lolo report ikijjien aolep kain. Joñan ej jañin lōñ price index report eṇ. Ebar lōñ report rekōn itok ippāer tok, ak ñan rainin jej jañin loi report kein. Im bōlen kōnke kajjitōk eo eṃwilaḷḷọk ilo men in ñan ad bōk jet buñtōn ko jej aikuji kiiō ñan kōpooj kōj ñan ālikin 2023, iiō ṇe 20 im 23. Jen jab baj kōnnaan wōt kake, ak ñe elōñ juon task force, ak juon committee, ak juon plan eo jej maroñ errā ippān doon kake, ke jej aikuj in jino eṃṃakūt. Im jej meḷeḷe kōn problem kaṇ eo, an eddekḷọk ṃani ilo compact, an lōñḷọk armej, an diwōjḷọk armej, an penḷọk mour. Im jen jino plan ko ñan ad erom juon laḷ eo me enaaj make āinwōt ad kōṇaan ba jej sovereign country. Ekwe jen kōṃṃan bwe jen juon sovereign country, politically, economically, im aolepen men kein. Eḷaññe elōñ ṃani in jipañ jān likin, eṃṃan, jen bōktok. Ak ej make jen maroñ erom juon laḷ eo me ej make jutakḷọk ioon neen make. Kajjitōk eo in, government ṇe ad emaroñ ke baj ejaake juon task force. Im emaroñ errāñ wōt ak men eo jen jeḷā ke rej jerbale jet wāween ko bwe jen jab baj jijet wōt im complain im kaamijak doon kōn 2023. Ak jen bōk jet buñtōn ko me jenaaj kōpooj aelōñ kein ñan whatever comes. Ñe aetokḷọk compact eṇ, fine. Ñe ejab, ekwe jen pojak ilo tōre eṇ. Im kajjitōk eo in, emaroñ ke ejaake juon task force kiiō. Im bōlen juon e kajjitōk kein kajilu ak inaaj le ṃokta kajjitōk ej ilo tax, le ṃaan wōj ṃokta kajjitōk ej ilo tax, bwe bōlen public ekōṇaan jeḷā ñe mayor ro rej kāālōt bwe ren jab itok ñan county eo an Nitijeḷā, ta penalty ko jenaaj leḷọk ñan er, ej ḷọk in ad ta bōlen kaammijak er kōn ṃani kaṇe an local government ko aer ke ta. Ñe rej baj kāālōt ippāer ke it's not convenient ñan er ñan aer itok ñan county me Nitijeḷā ej kūrtok er ñan e. Ta enaaj waḷọk ñan er? Koṃṃool, Mister Speaker. Ṃoktata, Senator, jenaaj kile Minister in Assistant, Wilbur Heine, im ālikin, Minister Hedding, Minister of Finance. Ñan uwaak. Koṃṃool, Mister Speaker. Im, Mister Speaker, ṃokta jān aō bar wōnṃaanḷọk im kajjioñ uwaak kajjitōk ko ruo an Senator North, ikōṇaan kwaḷọk aō kile im kautiej aolep ilo bar iien in. Im kile im kautiej Senator North kōn kajjitōk kein reṃṃan. Ejjeḷọk pere ke ej jet kajjitōk ko me reṃṃan bwe rej kōṃṃan bwe jen jab aemedḷọk kōn eddo kein ad ñan lolorjake wāween economic development ko an aelōñ kein. Ñan kajjitōk ikijjien, uwaak ikijjien kajjitōk eo ikijjien opiij an EPSO, āinwōt ke ej pād iuṃwin opiij an Minister in Assistant. Iṃōṇōṇō in karoñ Senator in ke aet, opiij an EPSO ej jerbal wōt, ear pād iuṃwin oṇaake eo an likao eo Frederick deBrum ilo allōñ ko rej jeṃḷọkḷọk. Im kiiō ke ear likūt etan ñan election, ewōr juon ledik etan in Emmeline Isawa ej bōk eddoin opiij in. Im eḷaññe kōjeañ keememejḷọk, ear diwōjtok juon consumer price index ilo quarter eo jinoin tata ilo iiō in. Jeṃōṇōṇō in ej kōjatdiktok information kein. Im ñe eḷaññe jenaaj bar keememej, jaar bar kōṃṃane juon national strategic plan ilo iiō jeṃḷọkḷọk im jaar bar kūrtok donor partner ro ñan aer kanne kobban wāween kein ilowaan strategic plan in. Im ñan ilo turepak in aet ilo ṃool, wiik eo ḷọk, Juje eo ḷọk, eṃōj an bar opiij an Chief Secretary kōṃṃane bwe aolep jeban ro an ra ko an kien ren maroñ ren kweilọk ilo aolep Juje, Juje in jinoin tata ilo aolep allōñ ñan aer ain meḷeḷe. Ain meḷeḷe ko ilo opiij ko aer ñan āinwōt ñan kōpooje kōj, āinwōt ad meḷeḷe ke epaak iien ad bar kōnono kōn compact ṇe ad, im ṃōttan men ko kein me eḷap an opiij an Chief Secretary kab opiij an PSC im bar ña make kōn lowātak rein me secretary rein im rein me rej jeban ra kein an kien bwe ren maroñ kōṃṃani data collection ko aer ilo joñan aer maroñ ñan ad kōpooje kōj, kōpooje ṃaan iaan ṇe ilo ad kōṃṃani negotiation kein ad ilo raan kaṇe rej pedotok. Im aet ejjeḷọk juon nana ñe ij kile ke ej juon men eo me eṃṃan bwe jen kajjitōk juon ad task force. Im ilo ṃool, task force in, Beloved Minister, eṃōj an jañ bill eo, āindein an Nitijeḷā, enaaj kajjitōk sense eo an Nitijeḷā in im kadedeḷọk uwaak kein ke āindein an Nitijeḷā ḷōmṇak. 5 minit, awa, awa. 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 Im. Mister Speaker. Wōnṃaanḷọk wōt, Senator Reuben Zackhras. Mister Speaker, ṃōttan issue kaṇ raorōk tata ej eñin. Iāleplep eo ṇe. Im eṃṃan ñe jenaaj leḷọk bwe kiiō ebar lōñ ad wōj kajjitōk. Men in ta an kien ke an ewi civil society, ewōr ke enaaj an iien bōk kuṇaan. Ak eṃṃan, ña ij errā bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Ewōr ej errā, ewōr enaaj jab errā, jenaaj letok ñan Nitijeḷā bwe en kaalikkar ia in kōjeañ ej etal ieḷọk. Mister Vice Speaker, kwōmaroñ ke move juon motion ñan kōtḷọk bwe ñan eo me ej kōṃṃan kajjitōk bwe Nitijeḷā en wōnṃaanḷọk wōt im kadedeḷọk uwaak ko ñan kajjitōk ko. Wōnṃaanḷọk wōt, Mister Vice Speaker, bwe jen vote in lale ia in jej etal ieḷọk. Ñe Mister Speaker, eṃōj an wanlōñtak juon kajjitōk bwe minister eo en wōnṃaanḷọk wōt im uwaake kajjitōk eo kadedeḷọk im ña ij kōṃṃan aō pepe bwe jen bōk pepe in, pepe in dein. Ewōr juon pepe raan ioon floor ṇe an Nitijeḷā bwe Nitijeḷā en kaitokḷọk iien uwaak ikijjien kajjitōk ko im raar wōnṃaantak. Ro āindein aḷap ṇe ren jouj im ba aet. Ñe en juon jab. Bar juon alen, jenaaj ro āindein aḷap ṇe bwe pepe eo an weeppān, ren jouj im ba aet. Ñe en juon jab. Nemān dein, eṃōj an eḷḷā pepe eo, wōnṃaanḷọk wōt minister im kadedeḷọk kajjitōk ko. Koṃṃool Mister Speaker, im kaṃṃoolol ri-kweilọk rein kōn aer kōtḷọk bwe jen maroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane uwaak in kajjitōk ko raorōk im reṃṃan jān Senator Note. Āinwōt aō kar ba, kōḷmānḷọkjeṇ kein rej jab jako jān kien, jej bōk ijoko kuṇaad, opiij ko tōlḷọk er, rej kweilọk aolep allōñ ñan loloorjake im pukot kilen bwe en lōñ data im en lōñ wōnṃaanḷọk im kajjioñ loloorjake wāween economic development im plan ṇe an kien in ad. Im ilo ṃool, iiō in, 2015 ej iiō eo me bujen eo me kōj jaar rārā kake, āinwōt ilo United Nations, im laḷ kein me ṃōttan United Nations raar rārā kake kōn men eo me ekar kajjioñ kōnono kake jeṃaanḷọk im ñan raan kein, Millennium Development Goal. Ej jet bar juon bar jerbal eo me elukkuun bar jipañ kōj. Wāween ad joñọke wōnṃaanḷọk ko ikijjien jeḷāḷọkjeṇ, ājmour im social im economic development. Im ilo bar kweilọk eo ḷọk, ilo raan in Juje eo ḷọk an department head rein, rein rej jeban rake an kien, raar bar lelōñtak kōḷmānḷọkjeṇ in bwe en bar letok juon report ikijjien Millennium Development Goal ko āinwōt ad kar errā ke jenaaj loloorjake agreement kein ilowaan kōṇaan. Im jej kajjitōk bwe ejjab to jān kiiō report in ikijjien Millennium Development Goal renaaj wōnṃaantak im jar iṃaan mejān ri-pepe rein ñan aer lōñōri im kwaḷọk ko aer ḷōmṇak ikijjien ta in me jej kōṃṃane. Ak eṃool ke opiij an EPSU ear jarin kar understaff jidik ilo kar jet iiō ko rej jeṃḷọkḷọk, ak eṃōj an men kein, eṃōj an ri-jerbal ro bōk jikier, mekorta ñe rej bar aikuj wōt elōñ bar ri-jerbal. Ak rej kate er joñan aer maroñ ñan kajjioñ uwaak kajjitōk ko, aet, opiij an EPSU ej bōk wōt kuṇaan ñan an kōṃṃani jerbal kein im jej kajjitōk bwe enaaj bar lōñ report ikijjien price index im economic outlook ilo quarter in, ilo jeṃḷọkḷọk March, ilo kōḷmānḷọk March. Koṃṃool, Mister Speaker. Koṃṃool tata Minister, wōnṃaanḷọk wōt Minister Edding, kajjitōk uwaak eo. Koṃṃool Mister Speaker, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im kajjioñ uwaak kajjitōk eo kein kajuon, iaan kajjitōk ko emān an Senator Note, ikijjien economic outlook. Mister Speaker, eḷaññe kōj jenaaj keememej ilo tōre eo me jaar introduce bill eo, bill in kajjimwe eo an iiō in, FY 15, ekar attach, ak ekar itok ippān bill in economic outlook report eo, statement eo. Koṃṃool. Koṃṃool tata. Wōnṃaanḷọk wōt im uwaak Minister Muller. Koṃṃool Mister Speaker, ijaje enaaj ke relevant kakkobaba eo ak maroñ bar juon issue eo ej water under the bridge. Ak bōlen lukkuun kajjitōk eo eṃōj an ḷọk in. Etke jaar itōn kweeppān Compact 2 āinwōt an amended, jaar jeḷā ke ej juon bujen eo eban kar eṃṃan ñan kōjeañ. Eñin kiiō jeañ ej jijet im kōnono ñan pukot kilen ad maroñ in naaj kake aikuj ko ad. Im āinwōt aō ba bōlen ej water under the bridge ak Bōlen jet kein men jej aikuj kar katak kaki im roñjake doon ilo ad kar kajjioñ in lale jerbal in aorōk ñan armej in Ṃajeḷ. Ak ejjab too late ñan ad wōj pukot solution ko reṃṃan, eṃōj an minister ro kwaḷọk jet iaan jerbal kein me rej kōṃṃani. Ak enaaj juon jorrāān eḷap, eḷaññe kōjeañ jab jino bōk jet buñtōn ko ñan kajjioñ in kōpooj kōjeañ. Āinwōt ad jeḷā ke trust fund eo kiiō ejjab maroñ in naaj meet e naaj aikuj ko an kien ilo 2023 im beyond. Im jipañ ko jān donor country ko rej letok jipañ, rej dikḷọk wōt aolep iien. Āinwōt aer wōj barāinwōt jelṃae economic difficulty ko aer make. Im ilo ad kajjioñ in kalōñḷọk business ko im employment ebar apañ. Ikijjien an juon wōt baḷuun ej itok ñan jikin im eḷap oṇāān ketok ketak. Im eḷap oṇāān men ko otemjej jet. Ṃōj ña ij jab lukkuun jeḷā ña make ewi solution in eṃṃan tata. Ak bōlen Mister Speaker, point of order. Wōnṃaanḷọk wōt, point of order, Senator Selk. Koṃṃool Mister Speaker, im joḷọk bōd im kautiej aolep, im kautiej meḷeḷe ko an minister in eutiej, ak im emootḷọk jān kajjitōk eo. Ñe jekōṇaan rọọl ḷọk ñan kajjitōk in Compact 2, ekwe jen kōṃṃane juon forum ñan ad debate e Compact 2, ejjab ijin kiiō. Koṃṃool Speaker. Koṃṃool, koṃṃool tata, Senator. Wōnṃaanḷọk wōt, Minister. Minister deBrum, wōnṃaanḷọk wōt. Im, inaaj kōṇaan bar follow up, Mister Speaker. Koṃṃool Mister Speaker, an uwaake bar kajjitōk eo juon an Senator eo eutiej jān Sabat. Ikijjien kar decision an Nitijeḷā bwe jen kōṃṃane juon COW im invite tok mayor ro. Decision in eṃōj adeañ bōke im kōṃṃane. Im ewōr juon COW enaaj kōṃṃan. Im enaaj itok, jenaaj invite tok mayor ro bwe ren kōmeḷeḷeik kōj kobban petition in aer. Ejjab men in kaamijak. Kwōnaaj kaamijak mayor ro rej bar represent bukwi im taujin armej, rej bar elected members of this political community. Im ejjeḷọk enaaj kaamijak doon. Ñe rej jeje leta im sign e juon petition, they should be responsible in uwaak ñan kajjitōk ko ikijjien men in. Im ejjab bwe jen kaamijak doon, ejjeḷọk enaaj kaamijak doon. Ilo ṃool, ekanooj in lōñ iaan mayor in eḷap aō mijak er jān aer mijak eō. An leḷọk ro jined me rej jerbal in mayor rekanooj in jeḷā ta in rej kōṃṃane. Im eṃṃan bwe ren itok bwe kōj jen meḷeḷe im ḷak ṃōj wōnṃaanḷọk together. Ak ejjeḷọk men enaaj itōn kaamijak doon. Kwōnaaj itōn kaamijak mayor lōñlōñ ṇe an Ṃajeḷ ke relukkuun bar ḷap ad kautiej er. Koṃṃool Mister Speaker. Koṃṃool tata Minister, wōnṃaanḷọk wōt im uwaak, Minister Morris. Ij uwaak kajjitōk eo an Senator eo eutiej jān Sabat kōn bwe jen jab kōjerbal nukud ilo jikin jerbal ko ad. Ña ij ḷōmṇak eṃṃan men in, ak enaaj jino jān ilju im etal. Bwe aolep raar jab kōṃṃan wōt ilo SOE, ak raar kōṃṃan ilo Ministry of Finance, ministry kaṇe wōt jet. Men in jerọwiwi eo eḷap ippān ri-Ṃajeḷ, ij ḷap jerọwiwi men in. Jej kōjerbal nukud, ro rej qualify im jej lōke er. Im reban kinaaktok kōj, im kọkkure kōj, im undermine kōj. Juon in advantage. Uwaak eo aō in, koṃṃool Mister Speaker. Koṃṃool tata Minister. Follow up ṃōk, Senator Note. Juon follow up. Iññā, armej eo ej kōṃṃan jorrāān, ak ña ij repeat wōt, ālij wōt ennaan an kar President Loeak ilo kakkije eo ke ejjab juon men ejiṃwe ñan aer armej ro nukud make. Im ij ba jen ḷoore kōḷmānḷọkjeṇ in. Kein karuo, Mister Speaker, kajjitōk eo aō ñe jaar ejaake juon task force ñan ad kōpooj kōj ñan an jeṃḷọk iien 2023. Keidi Compact kein ruo, Mister Speaker, eḷapḷọk jāān ilo Compact 2 jān Compact 1. Im kein karuo, eḷaññe jenaaj bōk kain mentality rot eo an minister ro bwe jenaaj territory an US ñan indeeo jemej. Ak men eo ña ij ba jen erom juon eṃṃaan eo ej make jutak ioon neen make. Eḷaññe jaar aikuj in bōktok jipañ jān likin, eṃṃan, ña ij ba eṃṃan. Ak jen erom juon laḷ eo me sovereign ilo aolepen men kein. Ak jenaaj uññaarḷọk innām. Point in order, Mr. Speaker. Eḷaññe jaar ḷoor mentality ṇe, kōjeañ ar ñe ejjab Commonwealth. Order, Mr. Speaker. Kōṇaan an jet iaamiiañ. Senator, point of order. Territory ḷọk innām ejeṃḷọk aolep. Mr. President. Eñ, Mr. Speaker, kajjitōk im uwaak, ñe ij ḷōmṇak, jej pād ilo kajjitōk im uwaak, eṃōj uwaak kajjitōk eo, enaaj ñe ewōr meḷeḷe ñan rebut e, ekwe enaaj itok ilo jerbal ko jabdewōt ekkar ñan ad jeḷā. Jeban bar kōmeḷeḷe ikijjien ñe eṃōj uwaak kajjitōk ko ad. Ak ña ikōṇaan kōṃṃan jidik bar kajjibwe ikijjien men kaṇe, iar jab ba baj ejjab aerro ro nukud. Ij baj kajjitōk ij ba, etke ilo jerbal kaṇe bọọj eṇ innām armej raṇ wōj nukun rej pād ilaḷ in, ebar booḷ ministry an ke nukun? Ewōr aer kar announce. Ear ḷak announce armej ro raar apply raṇ ke? Mr. President, jeṃḷọk kajjitōk im uwaak. Mr. Speaker, ñe kwōmaroñ letok jidik arro-iien ilo naaj jerbal ko jabdewōt. Eṃṃan, Senator, kwōnaaj bōk kuṇaaṃ ilo jerbal ko jabdewōt, āinwōt rājet, eṃōj aō jeorḷọk er iṃaan. Jenaaj wanlaḷtak wōt im jepād kiiō ilo item nōṃba 10, bill calendar. Madam Clerk. Koṃṃool Mr. Speaker, iṃōn laajrak 10 ikijjien bill calendar. Ewōr juon bill ñan kōnono kein kajuon an Nitijeḷā, Nitijeḷā Bill nōṃba 675. Mr. Vice Speaker. Koṃṃool Mr. Speaker. Mr. Speaker, ña ij kōṃṃane juon aō pepe bwe ālikin wōt an naaj clerk ṇe riiti Nitijeḷā Bill nōṃba 675, enaaj sign ñan committee eo tōllọkun. Pepe āindein. Wōnṃaanḷọk wōt, Madam Clerk. Nōṃba 675, juon bill ñan juon kien, ñan kobaikḷọk iuṃwin title 39, 1 jebta 4, ñan kwaḷọk bwe ekkar ñan ṃanit, irooj ro ilo bwidej ko an jepdik ilo Mājro ren kabwijer kajoor im jiṃwe im maroñ ko an irooj ḷapḷap ilo bwidej ko aer kajjojo. Eṃōj pepe im reita bwe Nitijeḷā Bill nōṃba 675 en eḷḷā ilo kōnono in an Nitijeḷā kein kajuon im assign ñan committee eo tōllọkun. Ro āindein aer ḷōmṇak ren jouj im ba aet. Ro āinjuon jab. Innām āindein Nitijeḷā Bill nōṃba 675 eṃōj an eḷḷā ilo kōnono in an Nitijeḷā kein kajuon im ej assign ḷọk ñan committee eo an kien. Jepād kiiō ilo resolution calendar. Madam Clerk. Koṃṃool Mr. Speaker, iuṃwin laajrak 11 ikijjien resolution calendar, ewōr juon resolution ñan kōnono kein kajuon an Nitijeḷā, Nitijeḷā Resolution nōṃba 57. Mr. Vice Speaker. Bar koṃṃool Mr. Speaker. Mr. Speaker, ilo iien in ña ij kōṃṃane juon aō pepe bwe ālikin wōt an clerk ṇe riiti Nitijeḷā Resolution nōṃba 57, en weeppān ilo kōnono in an kein kajuon im assign ñan committee eo tōllọkun. Pepe ṇe. Ewōr ke enaaj second? Eṃōj pepe im rejetak bwe Nitijeḷā Resolution nōṃba 57 en eḷḷā ilo kōnono in an kein kajuon im assign ñan committee eo tōllọkun. Ro āindein aer ḷōmṇak ren jouj im ba aet. Aet. Ro āinjuon jab. Ean weeppān. Ro āindein aer ḷōmṇak ren jouj im ba aet. Aet. Ro āinjuon jab. Jab. Innām jenaaj vote kōn pā. Mr. Speaker, imaroñ ke point in order ṃōk? Point of order, Mr. President. Kōnke committee ta ṇe enaaj assign bill ṇe ñan e ke āinwōt management ṇe ejjab chairman joint committee an Nitijeḷā im Council eṇ an Irooj ke, ekkar ñan jemān ṇe? Ikijjien resolution ke, Mr. President? O, resolution men ṇe ke, bwe bill men ṇe. Bill. Point kajjitōk ṃōk, Mr. Speaker. Senator David, kajjitōk. Ña ij keememej ke ewōr juon committee eṃōj an kar chair announce ke enaaj kar jerbale men in, im committee eo, im ilo ṃool ña ij tōmak ke Senator Michael Kabua ear bar errā kōn juon blue ribbon committee bwe en kar jerbale men in im ñe resolution in etan confirm e kabbokbok men in ekwe eṃṃan ippa. Ak eṃōj aemiro kar senator eṇ errā im karoñ kōj ke ewōr juon committee eṇ ear jerbale issue jab in. Koṃṃool Mr. Speaker. Meḷeḷe eo ij kwaḷọk ke jen wōr kar jabdewōt kar sense eo, iar kwaḷọk ke sense eo an Nitijeḷā bwe ilo an baj jea roñjake. Ak ejjab meḷeḷein bwe ewōr committee eṇ kar ejaak an Nitijeḷā wōt pepe ñe ej ejaake juon committee ak jab. Im eñin juon in resolution eṃōj an wanlaḷtak im bwe ñe Nitijeḷā ej lo ke eaikuj in ejaake juon committee, ekwe eñin ilowaan resolution, eḷaññe jab, enaaj bar kwaḷọk ainikien. Wōnṃaanḷọk wōt Minister Mueller, kajjitōk. Koṃṃool Mr. Speaker. Ikien ḷọk ear ṃōj adeañ errā ke en itok mayor raṇ ñan aer bwebwenato ippādeañ. Im ij baj ḷōmṇak ke bōlen eṃōkaj resolution in, jekjab ba kōttar jidik ad bwebwenato ippān mayor raṇ, im ñe ejjab bōbūruon ri-kweilọk innām bōlen step eo juon ṇe. Kain kein ak ilo kilaan kautiej doon, ij ḷōmṇak jej aikuj leḷọk opportunity ñan mayor raṇ bwe ren itok im ba jidik. Kain kein. Nitijeḷā ej bar jepḷaaktok, jej itōn vote kōn resolution in, im resolution eo ejjab debate ilo iien in. Im eṃōj an kar alikkar ṃoktaḷọk ke ejjab lukkuun clear ia in resolution ej etal ie, ejeḷā ke ilo kōnono kein kajuon. Enaaj itok ñan ad vote kōn pā. Ro āindein aer ḷōmṇak bwe Nitijeḷā resolution 57 en weeppān ilo kōnono in an Nitijeḷā kein kajuon im assign ñan committee eo tōllọkin. Ren jouj im kotak peier. Madam Clerk, jouj im bwine vote ṇe. Ro āinjuon, jouj im kotak peimi. Jab roñ. Ewōr ke enaaj jab vote? Jab lukkuun alikkar result in vote eo kiiō, jej kūr bwe jen call the roll. Jenaaj vote kōn ainikien kiiō. Call up the roll. Madam Clerk, wōnṃaanḷọk wōt im kūr ro ṇa Nitijeḷā. His Excellency President Christopher J. Loeak. Vote jab. Minister Wilbur Aine. Good job, Speaker. Minister Tony deBrum. Job. Minister Jack J. Adeang. Good job. Minister Philip Muller. Minister Ryan Morris. Good job. Minister David Kabua. Speaker, elōñ jet eoon ilowaan resolution in ejjab lukkuun eṃṃan aō kōḷmānḷọkjeṇ kaki ilo line 13 ḷọk ñan 16, 22 ej bar kwaḷọk kōn Nitijeḷā in condemn e minister, im elukkuun ḷap an jelōt ro iaan minister rein im elukkuun baj jadmatmat wāween an resolution in kar jeje im āinwōt ña ij jab lukkuun errā ilo wāween in. Im vote aō jab. Minister Hilda C. Heine. Minister Thomas Heine. Good job. Kaiej Lucky. Good job. Senator Litokwa Tomeing. Ij abstain ṃōk, Mr. Speaker. Senator Reuben R. Zackharias. Ij ṃōk ḷoor kalike ṃōttad ro jān Wōnje, im abstain. Senator Alban D. Jacklick. Im bōk 18,000, both ayes, Mr. Speaker. Senator Kenneth Kedi. Resolution in etan kwaḷọk ṃool eo ñan armej in aelōñ kein, both ayes. Nita Lorok. Abstain, jilu alen. Senator John M. Selk. Aye. Senator Maynard Alfred. Both ayes. Senator Branson S. Wasei. Lōke eo an armej ñan local government kab mayor ro epād ippān council ko. Ij vote aye. Senator Michael Kabua. Senator Jeban Dikleñ. Yeah, both ayes. Senator Jibba P. Kabua. Speaker, men ṇe ekōṃṃan juon wāween ej ba ata jinemjin. Im jej aikuj kōmeḷeḷe vote in aō. Ak eṃōj aō lo ṃool, Speaker, ke ewōr apañ ilo wāween ad jerbal. Ak ijo aorōk tata ṇe bwe en itok lōke eo ad ñan jerbal kein ad jiṃor. Im ewōr kuṇaō, ewōr kuṇaan aolep senator ilo oversight. Eḷaññe ejja meḷeḷein wōt epād ippān minister ro ewōr etaer ilo apañ in. Erro ej barāinwōt kōjepel oversight eo aer, ak ewōr limit ñan aolep men. Ewōr joñak. Im ijo in ij ad apañ kake kōnke ewōr joñak in men kein. Vote eo aṃ, Senator. Speaker, elukkuun alikkar ke ippa men in enaaj bar kọkkure iien an Nitijeḷā. Im vote aō jab. Bwe ej itok mayor ro ñan kōmeḷeḷeik kōjeañ. Koṃṃool. Tony Isaiah. Mr. Speaker, ewōr meḷeḷe kōtamro mayor eo aō im kiiō vote aō vote jab. Senator Jerak J. Pejāñ. Abstain, jilu katten. Senator Dennis Momotaro. Abstain, jilu katten. Senator Madeline Zackhras. Both ayes. Senator Keizai H. Note. Senator Litokwa Tomeing. Jañin wōr jabdewōt men eṇ inaaj tōpar jān side kein jiṃor ak ij reiṃaanḷọk ilo tōmak kab kāālōt ke ejjab tok jān kiiō jenaaj jeḷā. Im ilo iien in ña ij abstain. Senator Rupert R. Zackhras. Ej ita, joḷọk bōd. Senator Tomeing, kwōmaroñ ke bar kwaḷọk vote eo aṃ ñan Nitijeḷā in aelōñ kein? Eṃṃan, koṃṃool Speaker, ij ba ej bōlen alikkar ḷọk wōt men kein, eḷaññe enaaj itok mayor ro im bar kōmeḷeḷeik kōj enaaj maroñ kōḷmānḷọkjeṇ kein ad, ilo iien in ña inaaj jab lo abstain. Koṃṃool wōt, Mister Speaker. Koṃṃool tata, Senator. Ṃaanḷọk wōt, Clerk. Rupert R. Zackhras. Koṃṃool, Mister Speaker. Ilo tōre in ipād ilo section ṇe me rej ba bwilbwil abroro. Im ḷak ṃōj ke ña ij abstain jidik. Michael Kabua. Senator Michael Kabua. Speaker, āinwōt aolep men kein āinwōt ad meḷeḷe kake im roñjake kiiō ewōr. Bōlen eṃṃan bwe en eḷaktok mayor raṇe iaan jālwōj im utrōk, im mayor raṇe jet ṃōttad ilo doulul an mayor. Ñan ad wōj naaj roñjake ilo wāween barāinwōt ippān doon kaki ilo an kar waḷọk juon pepe ke ren itok iṃaan naaj Nitijeḷā in im naaj ijo inaaj kanooj in naaj ṃōṇōṇō bōk kuṇaō ie ṇe. Ak ña ikar ba jān bōktok kōṃṃane Nitijeḷā in en lale juon naaj kar committee in jerbal. Ak bōlen enaaj eṃṃanḷọk kiiō bwe renaaj itok āinwōt juon iṃaan committee of the whole. Im jej naaj roñjake ijo kab ijiiō. Im inaaj kōttar vote eo aō jab. Mister Speaker, 7 aet, joḷọk bōd, 13 aet, 12 jab. Im āindein eṃōj an Nitijeḷā bill nōṃba 70, Nitijeḷā resolution nōṃba 57, eṃōj an eḷḷā ilo kōnono an Nitijeḷā kein kajuon, im ej assign ñan committee eo an Ways and Means. Ewōr ke jepād kiiō ilo laajrak nōṃba 12, bill ñan bōk ṃaantak? Ejjeḷọk resolution ñan bōk ṃaantak. Ejjeḷọk, Nitijeḷā ej kakkije 5 minit. Kallikjab ko ikijjien jerbal ko jabdewōt, laajrak in ej eñin. Senator Madeline Zackhras, Senator Jeklik, Senator Katie, Senator Michael Kabua, Senator Ruben Zacharias, Senator Wase, Senator Pejang, Senator Note, ilo laajrak in. Senator Lorek. Privilege, Speaker. Privilege. Iññā, kar iar bar kajjitōk kōn Tuesday eo in advance ak kwaar jab letok aō iien im ña ij kajjitōk ippād ia. Ekwe, joḷọk bōd, jej kōṇaan joḷọk bōd bwe jab lukkuun jeḷā armej ro ri-ro me iar maroñ in lo er im je ilo laajrak in jerbal arro. Im kwōmaroñ pād ilo list e ñe jej kobaik tok kwe. Nōṃba 9, Minister Morris. Speaker kab kobaik wōj kōjro. Okay, ṃoktata, Senator Dikelañ. Senator Dikelañ. Ekwe, eñṇe laajrak eo ṇe ilo laajrak, ilo jerbal ko jabdewōt, 10. Senator Madeline Zackhras, ekwe kiiō, jenaaj kile kiiō Senator Jeklik, wōnṃaanḷọk wōt ilo jerbal ko jabdewōt. Koṃṃool, Mister Speaker. Mister Speaker, ṃokta jān aō bōk jidik kuṇaō ilo item ṇe nōṃba 14, ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij. Lewōj aō kautiej eok, Mister Speaker, President in adwōj, Vice Speaker eo arro, ri-kweilọk rein ṃōttaro, tata minister rein ṃōttaro ilo jikin pepe in rej pād ie kiiō. Bwe naan kein aō renaaj iokeḷọk er ilo, ejjab ilo kilaan aelwōr ak ilo jipañḷọk er kōn jet kōḷmānḷọkjeṇ ko rej pād ippa kiiō. Irooj ro ad im armej ro doer eḷaptata kōn maroñ ko rej itok jān ijo ilōñ tata ñan aer kōjparok armej ro doer. Mister Speaker, elōñ naan ad kōnono kōn 2023. Im ij ḷōmṇak baj ña make jān Mister Speaker, ilo aō lale wāween kein rej waḷọk ipeḷaakin laḷ in ij ḷōmṇak imaroñ in bōd, ak ij ḷōmṇak eṃōkaj ad kōnono kōn ta eo enaaj waḷọk ilikin 2023 bwe kōjeañ jab jeḷā. Mister Speaker, ikōṇaan qualify e meḷeḷe kein aō ilo an naaj Minister Tony deBrum errā ippa ke kar kōnono ko ikijjien compact eo juon, ña eo juon iar kobaḷọk ippān ilo an kar jipañ armej in Kuwajleen lolorjaki aikuj ko aer. Im ilo kōnono kein aolep, Mister Speaker, im raar jelōt bujen jemjerā in ad ippān Amerika, ejjañin kar wōr juon iien ri kōnono ro an Amerika raar ba ñe ejeṃḷọk 15 iiō jān iien ṇe me ejejjet kōt iien economic package ṇe ilo compact ṇe me ejelōt Ṃajeḷ, enaaj ejjeḷọk bar kōnono ko ikijjien wōnṃaanḷọk ko ikijjien jeraaṃṃan ak ṃani in jipañ ko jān Amerika tok ñan Ṃajeḷ. Ejjeḷọk oktak jān kar kōnono ikijjien compact ṇe āinwōt an oktak. Iar jab roñ im iar jab lo an ilo record ko me jej lale ikijjien compact negotiation ko, ewōr juon meḷeḷe ej kwaḷọk ke ñe ejeṃḷọk 2023 Amerika eban bar letok pein im jipañ kōj. Men eo ña ijeḷā kake in, Mister Speaker, eṃōj an armej in Kuwajleen sign e land use agreement eo im ej pedped ioon military use and operating right agreement eo, ak jej ba MURA. Im option eo ñan an Amerika wōnṃaanḷọk wōt im kōjerbal aelōñ kein, eḷaptata bwidej ko an irooj rein arro ilo aelōñ in Kuwajleen, epād ippān Amerika kiiō. Im Mister Speaker, pedped in kōnono kein aō rej jebar jān foreign policy ko an Amerika ikijjien wāween kein me rej waḷọk ipeḷaakin laḷ in. Āinwōt aṃ jeḷā im meḷeḷe, Mister Speaker, ilo wiik ko ḷọk, eṃōj an China kab Russia koba ippān doon ñan aer kakajoor doon kōn military, im ejjab military wōt, eḷaptata economy. Im eṃōj an bar koba tok bar jet laḷ ko ilo Europe ñan ereañ ippān doon kōn jerbal ko ñan kakajoorḷọk economy eo an Russia, China, im laḷ ko jet me rej errā ippāer. Ewōr jilu laḷ ilo Europe eṇ rej errā ippān Russia. Im ij jab ba men in bwe ij kōnnaan juon laḷ ak ij itōn kwaḷọk interest eo an Amerika ilo Asia Pacific. Im iṃaan meja, Mr. Speaker, ej ikijjien foreign policy eo an America, im title in Securing U.S. Interest and Values in the Asia Pacific. Mr. Speaker, ij errā ippān government in ilo an itoitak ipeḷaakin laḷ in ñan kappok armej ro, laḷ ko me remaroñ jipañ tok kōj ejaake im kakajoorḷọk trust fund ṇe an Marshall Islands bwe jen maroñ in tōpar 700 million ḷọk ñan 1.2 billion dollar eḷaññe enaaj jeṃḷọk bujen jeṃdoon ṇe ikijjien ṃani ko rej itok jān kien eṇ an America. Mr. Speaker, meokōrta ñe Marshall Islands ejjab kobaḷọk ilo Trans-Pacific Partnership ṇe ilo kweilọk kōṇaan, ak kōnke Marshall Islands ej pād ikōtaan laḷ kaṇe ilo Asia kab ilo America. Epen aō kōḷmānḷọkjeṇ ke America eban eltok im letok pein ñan an kōnono kōn ilju im jekḷaj eo an Marshall Islands ilo an ṃōj an errā ilo juon bujen jeṃ errā ippād. Im ejjeḷọk kajjitōk ilo kōḷmānḷọkjeṇ aō, Mr. Speaker, ke toon wōt an America compete ippān laḷ ko jet me rej aitueer ikijjien economy, barāinwōt military. Ejjeḷọk kajjitōk ippa ke enaaj aikuji Marshall Islands, FSM, Palau, Philippines, Taiwan, Japan, Australia, New Zealand, im South Pacific, ilo wōd in bwil kein ad. Im ij kobaḷọk, im ikōṇaan kobaḷọk ippān Minister an Foreign Affairs ilo an itoitak ipeḷaakin laḷ in im kappok ṃani in jipañ ñan kakajoorḷọk trust fund ṇe an aelōñ kein. Im men eo ña ikōṇaan rōjañ government in kake im cabinet bwe bōlen en aggressive ḷọk jidik wāween aer jerbal. Ren jab jijet wōt im pād im kōttar an laḷ kaṇ enaaj ba, ekwe iṃōṇōṇō in donate eo 1 billion dollar, 1 million dollar, 10 million dollar. Ij rōjañ er bwe ren jutak im itoitak ipeḷaakin laḷ in. Ewōr juon kar jabōn bwebwenato ameañ kar ilo Kuwajleen ilo iien ko kōmeañ kōn kobaḷọk ippān Minister deBrum ñan kwaḷọk aikuj ko an armej in Kuwajleen ilo 1979 eo tok ñan 1982 eo. Jabōn bwebwenato ilo tōre ej ba, you spend money to make money. Im ñe bwe ña eo ilo kōḷmānḷọkjeṇ aō kiiō, eḷaññe Nitijeḷā enaaj kajjimwe 5 million dollar ñan an cabinet in itoitak im kappok 105 million ak 505 million ak 805 million. Ej juon ḷōmṇak enaaj kanooj in eṃṃan im epenpen ilo ad kōttōpar jeṃḷọkinḷọk 2023. Im eḷaññe kōjeañ naaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn migration ṇe an armej in Ṃajeḷ ñan America, ejjeḷọk kajjitōk kake ke rej ilọk in kappok wōt men in jeraaṃṃan ko ñan er. Bōtaab ijoke, ewōr jet iaer rej maroñ in lōḷñọñ ilo ad kwaḷọk ke eḷaññe enaaj jeṃḷọk economic package ṇe enaaj kajjitōk, kōjeañ ej kajjitōk ippād im ba ta eo jenaaj kōṃṃane. Mr. Speaker, ikōṇaan ba ke kōjeañ eṃṃaan. Ewōr kapeel ko ippādeañ. Eḷaññe jaar maroñ in ejaake juon bujen jeṃdoon ippān America ilo 1979 im kōjeṃḷọk ilo 1986 ilo Congress eṇ an America, jemaroñ bar kōṃṃan jet buñtōn ko ñan kōkōṃanṃanḷọk jekjek ṇe. Ak iṃaan meja, Mr. Speaker, State Department ej kwaḷọk ke eṃōṇōṇō in jipañ aolepen laḷ ko me rej pād ikōtaan Asia Pacific ñan wāween ko me rej aikuji. Im ejjeḷọk kajjitōk kake qualification ko ñan kōmeḷeḷeik aikuj ko ad epād ippān cabinet kiiō. Bwe eḷaññe kōjeañ naaj reilikḷọk ñan kar negotiation ko an compact ko jinoin tok ñan compact ko kein karuo, kōjeañ an negotiate, ejjeḷọk bar juon an negotiate. Im aolepen package ko mekarta ñe ewōr jet iien jeañ ej kōnono im ba enana compact, enana compact. Ak joñan eo me jaar tōpar eo pedped ioon rule kab regulation kōnono ko me jaar errā ippān doon kake ilo iien eo jaar kōnono ippān America. Im men eo ña ij kajjitōk ippān cabinet im kajjitōk ippān colleague rein ṃōttaro ilo Nitijeḷā in bwe kōjeañ en jutak ippān doon im iuunḷọk minister rein me rej bōk eddoin kappoktok ṃani, Minister an Finance, Minister an Foreign Affairs, bwe ren ilọk ñan peḷaakin laḷ in. Eḷaññe ekkar bwe ren itōn ñan Tuvalu, Dubai, im Israel im ijekaṇ, ren ilọk im kajjitōk. Ak ij jañin roñ ke eṃōj aer etal ñan ijekaṇ me elōñ jāne ilo aelōñ laḷ ko me rej kōṃṃan oil im kain kein. Jañin roñ ke raar etal ñan Kuwait, jañin roñ ke raar etal ñan laḷ ko me rej kōṃṃan, ij jab jeḷā eḷaññe renaaj etal ñan Papua New Guinea, ijeṇ me epojak in lōñ oil rej pojak in kōṃṃani ak mekarta ñe edikḷọk oṇāān oil peḷaakin laḷ in, Mister Speaker, naaj men eo jenaaj pedped mour kein ad im economy in ad jen ba, energy in ad ilo oil ṇe im ilo meḷeḷe kein me rej waḷọk ilo Trans-Pacific Partnership in, mekarta ñe Marshall Islands ejjab pād ilo kweilọk kein. Ak ijeḷā ke ewōr jet iien Ministry an Foreign Affairs emaroñ in sidekick e representative rein jān laḷ kein kajjojo im itok im kōnnaan ippāer im kwaḷọk aikuj kein ad im eḷaññe jabdewōt men eo enaaj ilo kōḷmānḷọkjeṇ an cabinet enaaj loloodjake wāween in, ekwe Mister Speaker, ikōṇaan kwaḷọk ñan kwe ke armej in Jālwōj rej errā ilo naaj jibadbad im kōttōpar in bwe ejjeḷọk kajjitōk kake, jej aikuj in pukpukot wāween ko ñan kōḷapḷọk trust fund eo ad. Ak ikōṇaan ba ke pedped ioon wāween kein rej waḷọk ipeḷaakin laḷ in, Mister Speaker. Im document ko iṃaan meja iar download itok jān State Department kab Department of Defense ilo United States. Im eṃōj an President an America, Congress an America kōṃṃan juon commitment ke rej ejaake juon Asia Pacific Strategy Work Group ñan aer loloodjake economy eo an laḷ kein ilo Pacific kab ilo Asia. Im mekarta ñe ejako etan Marshall ilo men in, ak toon wōt an Marshall Island pād ikōtaan Asia, Mister Speaker, ikōṇaan ba ñan kwe ke America enaaj ḷōmṇak wōt kake. Deideen ke, Mister Speaker, communication system eo me eṃṃantata im ekajoor tata an ri America eñṇe ilo aelōñ in Kuwajleen. Radar eo me ej lale incoming missile ko jān peḷaakin laḷ in tok ñan America, tok ñan Pacific Islands, ebar eñin ilo ruot. Mister Speaker, ikōṇaan kōjeraaṃṃan cabinet in ilo jerbal kein an, ilo an pukpukot mejḷan apañ kein, im ikōṇaan kobaḷọk ippāer im support e jabdewōt men ko me renaaj kōṃṃani ñan security interest eo an armej in Marshall im kien in aer ñan ilju im jekḷaj eo enaaj peḷ emān. Mister Speaker, koṃṃool kōn aṃ letok jidik iien im ij tōmak im kōjatdikdik bwe member in cabinet, eḷaptata minister in an Foreign Affairs, enaaj appreciate e meḷeḷe kein aō. Koṃṃool, Mister Speaker. Koṃṃool tata Senator Jeklik. Jej naaj kūr ñan jidik iien kakkije. Minister deBrum. Koṃṃool Mister Speaker, im ij kaṃṃoolol Senator eo eutiej jān Jālwōj kōn meḷeḷe ko an reṃṃan kwaḷọk im ej bar reassure kab armej ro rej itok ilo etaer jān Jālwōj ke jej jerbal aolep iien 24/7 pukot kilen bōktok luuj in aelōñ kein im kōṃanṃanḷọk jerbal in jeḷāḷọkjeṇ im ājmour im barāinwōt economic development ñan ilju im jekḷaj eo an aelōñ kein. Im ejjeḷọk ad uwōta kōn 2023. Mister Speaker, kōn wōt an etal im maat ri-kweilọk ilo tōre in im likjab jān quorum, ij kōṃṃan aō pepe bwe jen kakkije ṃae Monday 10 awa jibboñ. Speaker ijo. Speaker privilege. Privilege, Senator Dikleñ. Koṃṃool Speaker, kautiej wōt. Kajjitōk eo aō bwe Nitijeḷā en kajjitōk kakkije tarrin ruo raan. Bwe jen dispose jilu bill ilo committee e, koba juon resolution. Im en ḷak kakkije tarrin ruo raan emaat bill kein im ṃōj aer public hearing kake im executive kake im liṃantak ñan Nitijeḷā. Koṃṃool. Privilege eo. Privilege, Senator Note. Jemaroñ ke kūr ñan juon quorum call. Nōṃaandien, ej wōnṃaanḷọk wōt Nitijeḷā im kūr, ej wōnṃaanḷọk wōt im kūr ro ṇa Nitijeḷā ñan lale ewōr ke quorum. Quorum. Ejiṃwe an Nitijeḷā ej kakkije jidik im āinwōt ami eañ, āinwōt ad kōnono kake, jej lo ke ejjeḷọk quorum an Nitijeḷā in ālikin an Speaker. Privilege Speaker. Jemaroñ ke jeḷā wōn epād ijin, ak wōn epād ijin, ejako ijin, Mister Speaker. Ilo aṃ naaj kōṃṃane bōnbōn eo aṃ. Speaker privilege. Ilo tōre in, Nitijeḷā, Speaker enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kile ke ejjeḷọk quorum ilo Nitijeḷā in kiiō im juon e privilege. Nitijeḷā in ej kakkije ṃae raan in Ṃande, 10 aō jibboñ. O, ejjeḷọk privilege.